ဤတံဒုက္ခရိယသစ္စာတိဤကဒုက္ခရိယသစ္စာတရားဒီဟူ၍ဘောဝေရှိယခေယခန္ဓာနတ်နုတုတေသူမကြသဘောကောင်းသောဓမ္မေတုဒုက္ခသစ္စာတရားတို့၌
เวงาพยาศีตันตันไสสโคปัญญาสักขุติปัญญาญาณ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 
ဒီကဒုက္ခအရိယသစ္စာတရားဒီလို့ရှေ့ရခင်အခါကမကြားစဘူးတဲ့ဒီဒုက္ခအရိယသစ္စာတရားဒီအပေါ်၌ထိုတွင်သိမြင်တတ်တဲ့ဉာဏ်ပညာမျက်စိဒီငါပြရှင်မန္တန်မှာထင်ရှားဖြစ်ပေါ်တော်မူခဲ့ပါတယ်အတိညာဟာထင်ရှားဖြစ်ပေါ်တော်မူခဲ့တယ်အတိညာဝိဇ္ဇာတွေလည်းထင်ရှားဖြစ်ပေါ်တော်မူခဲ့တယ်စက္ခုယေ ဉာဏ်ပညာရဲ့ထင်ရှားဖြစ်ပေါ်တော်မူခဲ့တဲ့အတိညာဝိဇ္ဇာတွေလည်းထင်ရှားဖြစ်ပေါ်တော်မူခဲ့တယ်စက္ခုယေဉာဏ်ရဲ့ပညာရဲ့ဝိဇ္ဇာရဲ့ဆိုပြီးတော့သကလုံးလေးတွေထပ်ပြီးမြတ်စွာဘုရားဆင့်ကဆင့်ကဟောတော်မူပါတယ်အလုံးကတော့အဓိပ္ပာယ်သူပဲဖြစ်တယ်ဒုက္ခသစ္စာတရားကိုထုတ်တွင်သိတော်မူတဲ့ဉာဏ်ပညာမျက်စိအမြင်ဖြစ်ပါတယ်ထိုဉာဏ်ပညာမျက်စိအမြင်သည်ဘုရားရှင်
ဒီအလင်းအောင်အကြောင်းလေးကိုဘုန်းကြီးနည်းနည်းလေးဖြတ်ပြောပါမယ်။ဒီငုတ်တော်ပါဠိတော်မှာစတုဂ္ဂနိဗ္ဗာန်မှာမြတ်စွာဘုရားကအာလောကအယောင်အလင်းဩဘာတအယောင်အလင်းစသဖြင့်အယောင်နည်းအမျိုးမျိုးတွေဟောကြားထားတော်မူခဲ့ပါတယ်။အယောင်နည်း၄မျိုးရှိတယ်။နေယောင်ရဲ့လယောင်ရဲ့မီးယောင်ရဲ့ပညာယောင်ရဲ့ဆိုပြီးတော့အယောင်နည်း၄မျိုးရှိပါတယ်။အဲ့ဒီအယောင်နည်း၄မျိုးတွေမှာဉာဏ်ပညာအယောင်အလင်း
ချင်းခါမှာဖျားရှင်ရဲ့တန်တန်တော်နဲ့တပ်ပင်ညွတ်တဲ့ဉာဏ်တော်မြတ်မရရှိသေးပါဘူး။သို့တော့အယောင်လေးနေကတော့ခင်းချမ်းဖြစ်ပေါ်နေပြီဖြစ်တယ်။ဘယ်လိုဖြစ်တယ်လဲလို့မြေတော့ဘုရားအလောင်းတော်ကဒီပုပ္ပိနိဝါဒနုဒတိအဘိညာဉ်ကိုဝင်စားတော်မူခဲ့ပါတယ်။ဒါကညီဥညာပုပ္ပိနိဝါဒနုဒတိအဘိညာဉ်ဆိုတာကကတိုင်း၁၀ပါးသမပတ်၈ပါးအထုသဖြင့်ပထဝီကတိုင်းကနေဩဒါဒကတိုင်းအဋ္ဌိကတိုင်းရှင်းပါတော့ကို14မျိုးသောအကျင့်အဖြစ်ကြိတ်ချေရပါတယ်။ဒီဇန်တမပတ်တွေကခုလိုကြိတ်ချေနေတဲ့အကျင့်ကမှဒီဇန်တမပတ်တွေကအလုံးအစင်တန်းမြင်မနေတဲ့ပဏိတစိတ်အစင်တွေဖြစ်ပါတယ်။ထိုမုံမြတ်နေတဲ့ပဏိတစိတ်အစင်တွေကြောင့်ဘုရားရှင်ထိုချင်းကားကတော့ဘုရားအလောင်းဆိုကြတယ်နော်။ညီဦးရမရှိသေးတယ်ဘုရားအလောင်းတော်ရဲ့နှလုံးအိဟရိယဝုဒ္ဓရုပ်ကိုမိတွဲပြီးဖြစ်ပေါ်နေတဲ့ဤဇန်စိတ်တေကမုံမြန်သောဇန်စိတ်တေဖြစ်တော့အဲ့ဒီဇန်စိတ်တေကြောင့်ဖြစ်ပေါ်သွားတဲ့စိတ္တရုပ်ကလတ်တေဒီကုလို့အနံပြဖြစ်သွားတယ်အဲ့ဒီစိတ္တရုပ်ကလတ်တေကလည်းမုံမြန်သောစိတ္တရုပ်ကလတ်တေဖြစ်ပါတယ်ဤစိတ္တရုပ်ကလတ်တေကိုဓာတ်ခွဲလိုက်ရင်ရုပ်ကလတ်တစ်ခုတစ်ခုမှာပထဝီအာဘောတိဇောဝါယောအစင်အနတ်အရတာဩဇာဆိုပြီးတော့သဘောတရားလေးတွေရှိခုရှိပါတယ်အဲ့ဒီသဘောတရားရှိခုတည်းမှာဝဏ္ဏခေါ်တဲ့အယောင်အလင်းတစ်ခုပါပါတယ်အဲ့ဒီအယောင်လင်းကဘာတုရရူပအလွန်တောက်ပါတဲ့သဘောရှိနောက်တစ်ခုဒီစိဋ္ဌာယုဂလအတိုင်းမှာတေဇောဓာတ်ပါတော့ဒီတေဇောဓာတ်ကလည်းဆင်ခဲနောက်ထပ်ယုဂလအသိအသိတွေကိုများစွာဖြစ်စေနိုင်တဲ့အစွမ်းအားရှိပါတယ်အဲ့ဒီတေဇောဓာတ်ကြောင့်ဖြစ်ပေါ်သွားတဲ့ယုဂလတွေကိုဓာတ်ခွဲကြည့်လိုက်ရင်လေယုဂလတစ်ခုတစ်ခုမှာပထဝီယောဘတေဇောဝါယောအစိဏ္ဏယတာဩဇာသောပြီးသဘောတရားရှိခုစီပဲရှိအဲ့ဒီတည်းမှာပါနေတဲ့ဝဏ္ဏတယူပါယုံကလည်းဘာတုရရူပအလွန်တောက်ပါတဲ့သဘောရှိသို့တော့စိတ်ကြောင့်ဖြစ်ပေါ်သွားတဲ့ဇန်စိတ်တွေကဲ့သို့မောမြတ်သောစိတ်တတ်တွေကြောင့်ဖြစ်ပေါ်သွားတဲ့ယုတ်ကလတွေကဘုရားအလောင်းတော်ရဲ့ခန္ဓာအိမ်အတွင်းမှာပဲပြန့်နှံ့ပြီးတည်ရှိနေပါတယ်ဒီစိတ်တတ်ယုတ်ကလတွေမှာပါတဲ့တိသောတာခေါ်တဲ့ဥတုကြောင့်ဖြစ်ပေါ်သွားတဲ့ယုတ်ကလတွေကြတော့အနာအင်အတွင်းသာမကခန္ဓာအင်ရဲ့ပြင်ပအဋ္ဌသောလောကတတခွင်အဋ္ဌပြန့်နှံ့ပြီးဖြစ်ပေါ်သွားတယ်။အဲ့ဒီပြန့်နှံ့ဖြစ်ပေါ်သွားတဲ့ယုတ်လတ်တိုင်းမာကဝဏ္ဏတယူပါယုံပါလေတော့ထိုယူပါယုံနေဟာတောက်ပါနေတယ်။ဒါကြောင့်စိတ်ကြောင့်ဖြစ်တဲ့ဘုရားအလောင်းတော်ရဲ့တန်တမာဖြစ်ပေါ်သွားတဲ့မောမြတ်သောစိတ်တတေကြောင့်ဖြစ်ပေါ်နေတဲ့ယုတ်လတ်တေမှာပါတဲ့အယောင်အလင်းထိုယုတ်လတ်တေမှာပါတဲ့ဒီသောတကြောင့်ဆင်ခဲဖြစ်ပေါ်သွားတဲ့ယုတ်လတ်တိုင်းမှာပါနေတဲ့ဝဏ္ဏတယူပါယုံအယောင်အလင်းဒီအယောင်လေးနှစ်ခုပေါင်းစပ်လိုက်တဲ့အခါမှာ
ကြည့်ရောင်းလေးတွေကဘုရားအလောင်းတော်ရဲ့ဗန္ဓမာဖြစ်ပေါ်သွားတဲ့ညာအနုဘောကကြည်ရင်ကြည်တယ်လို့ထွန်းလင်းတောက်ပါတယ်အဲ့အတွက်ဒီရောင်းလေးတွေကိုညာရောင်းလို့ခေါ်ပါတယ်။ဘုဘေနိဝါဒနုဒတိအဘိဉ္ဇမာဒတိလို့ညာရောင်းလေးဖြစ်သလားဆိုတော့မဟုတ်သေးပါဘူးနော်။မိတိမာညာရောက်လို့ဒီပါဇက်ကအဘိဉ္ဇခေါ်တဲ့နတ်မြတ်ကြီးကတော့အဝေးနေရှိတယ်မြတ်အယုံတွေကိုလှမ်းပြီးကြည်နေတဲ့အဘိ
โมญญะตัสสันสิทธิ์ตะคุเสร็จแล้วไอ้โมญญะตัสสันสิทธิ์จอกผิดบ่ตั้วได้สิริตะยุคละได้มาแล้ววนัตตะอยู่ไปองค์นี้ป่าได้โตอยู่ไปองค์นี้ก็ได้ตอกป่าโทยุคละได้มาบาลีได้ติโสดาจอกสิงห์ผิดบ่ตั้วได้ยุคละได้มาแล้ววนัตตะอยู่ไปองค์ป่าได้โตอยู่ไปองค์นี้ก็ได้อลัดุไปตอกป่าล่ะโลกระบองไตตะต้องอธิญาณบีตีนี้ 9 แต่ซ้อนอาจิได้อย่างนี้ผิดป่ะคราวนี้ลักษณะมกาเทพบุตรทัคขะอย่างยောက်ล่ะพี่บุตรทัคขะอย่างยောက်ล่ะได้อาจารย์กรรมพระอลงโลกะ အတိနာကပိစုပန်ဣဇ္ဇဒဗိဒ္ဒစတဲ့17မျိုးသောအချက်အပြင်တည်နေတဲ့ဥပါဒနဲ့ခန္ဓာ၅ပါးဒီကိုစနစ်တကျမြန်ဖြင့်သိသိတော်မူပါတယ်။ရှုပတ်သုံးတတ်တော်မူပါတယ်။သောတစ္ဆေ17မျိုးသောအချက်အပြင်တည်နေတဲ့ဒုက္ခသစ္စာအမိရတဲ့ဥပါဒနဲ့ခန္ဓာ၅ပါးယုတ်တရားနဲ့တရားတွေကိုသိသိနေတဲ့ဉာဏ်ကြောင့်လည်းအယောင်လေးတွေကပုံစံဒုက္ခထပ်ပြီးဖြစ်ပါတယ်။ဖြစ်ပေါ်နေပါတယ်။ဒါနဲ့လက
ဒီနေ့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 ဒ
ကိုယ်ကတော့ခွင့်အတိပြန်ပြီးဒီနေပါတယ်နော်ဒါကအများယောင်လို့ခေါ်ပါတယ်ဘုရားအလုံးစုံသန္တာမှာဖြစ်တယ်လို့ကုက္ကလတရားအထုတ်တဲ့ယောဂီတွေသူဒီတရားစကားမှလည်းနမိတ်ဘောဘူးတဲ့ယောဂီတွေလည်းရှိပါတယ်ယုတ်တိနန္ဒသိသိနေတဲ့ယောဂီတွေလည်းရှိကြပါတယ်ပြီးတော့နမိတ်အာနာပါနရှုလိုက်လို့အာနာပါနနမိတ်ကလေးပေါ်လာလို့နမိတ်မှာဘာဝနာစိတ်ကိုညီဝစွာကပ်ပြီးဒီနေ့အောင်ကျိုးစားလိုက်တဲ့အချိန်
ยาวนี่เนี่ยลิ้นนี่ก็ตื้อขึ้นมาแล้วถ้าญาณยังโลภไปขอแล้วดูไปยุคนี้นั้นนี่ทั้งที่เนี่ยแหละตัวตื้อชูปะต้องการนี่แต่นมรูปะปริเสธญาณที่เสียปริกะญาณนี่จ๊ะยาวนี่เนี่ยหาทั่วคนนี่เลยไปสิบาทตัวดอกเปียลองดูยาวนี่ลองดูอ้าวมันก็มูยาวนี่มาอดีตก็สิบุเกเรบารมีเอชิงอวะอบมูเดียบิดอบารมีเอชิงอวะก็ตื้ออ้าวก็ลงญาณอนุภวก็ยิ่งเหมือนเช่นเนาะยาวนี่ก็ภูบิดอบารมีเวเวขับเวเวอดีตญาณที่นี่มาเลย สิบุเกเรบารมีเอชิงวากะอาลีเนี่ยเบี้ยวเหมือนส่วนใหญ่เนาะเนี่ยยองนี่ก็อาบิโอร์ตัวโบราณสิเอ๊ะที่บุเวอชิตญาณมันว่าสิ่งใดส่วนอาลีเรียกว่าเนาะยี่สิ่งใดส่วนอาลีเรียกว่าอินเดียนาลีเรียกว่าปริตติมีวิโรยสิ่งใดก็เส้นสังเกตมีก็องค์ยุบยิ่งยองเล็บเหมือนส่วนก็มันคิดเห็นว่าคิดเห็นเนี่ยแต่พยัญชนะตาลาโรนี่ด้วยกันเหมือนกัน ยาองจุดสาบุติกาวเนี่ยเส้นจำพิบัติเนาะกูพิยาลองดูกันดูกันดิสารุติเลยดูกันดิสารุติเลยยันเจ้าเลยยาวนี่ดิพิบันนี่เลยเจ้าเนี่ยสาวพิยากูพอดีไปเนาะยังมีนาจีเจ้าอ๋ออีดันดูการียาดิสารที่ไม่เป็นกุยบุกยันนั่นดูดูเดือดดูเมื่อดู สักกูอุดบารีญาณอุดบารีปัญญาอุดบารีเวียนจ้าอุดบารีภิกขุเวชิตายันโตอีดันดูการียาดิสันติอีกันดูการียาดิสันติยาดีหูเวโอเวชิยังเคอังคานัยนันดูดูเดือดมันจะสกุลกงโตจะไม่ดูดูการดิสันติยาดูไหนมีงาพิยาลองดูเหตุนั้นสักกู ทุกเพศที่มีแต่ต้องเป็นยาสักคนที่อุดบารีเช่นชาพิบารมุกเลวีญาณที่จะต้องอดีญาณที่อุดบารีเช่นชาพิบารมุกเลวีปัญญาก็เป็นญาติที่จะต้องยังเป็นญาติอุดบารีเช่นชาพิบารมุกเลวีวิชาอดีญาวิชาที่อุดบารีเช่นชาพิบารมุกเลวีอโลก
Pinyanya ayo alenzi udabadi tensha pibaro mugalevi. Ilodire iga doga aria desa dialo. Ilodire nyanguro desa nyanlo kovar. No? No daku. Desa nyango hoja biagado mubire no meso biaga. Kaisa nyan srago sepi horo mubare. Velu hodre. Tankovani dandogaria disampringi andime beque bobe nandu du de du demedu. Seko udabadi, nyana udabadi, minya udabadi, visa udabadi, aloko udabadi. Bikuwe chinta yando. Tankovani dandogaria disampringi andi todogaria disadiago painchai vesi ayihuwe. Bobe hoshi yake kane nandu du de du majasbo gonga demedu. ทุกขันติสัตติอาโดไนเมงาภะอลองโดอิตันตะไนสกုံปัญญาสกุติสกုံโทถวินติญญันตะโดปัญญาสกุติอุตตภาติทินชาภิปรโรมุกะเลวีญาณังอติญญันติอุตตภาติทินชาภิปรโรมุกะเลวีปัญญาญัญปัญญาติอุตตภาติทินชาภิปรโรมุกะเลวีวิสาอติญญาวิสาติอุตตภาติทินชาภิปรโรมุกะเลวี อโลกปัญญาญญ์อย่างอลินทีอุตตภาติทินชาภิปรโรมุกะเลวีดีทุกขติสัตติยสุรากะงาพะปัญจติยะเมตยาผิดเดโลดีโลติดัดเดอติญญ์หาชื่อเกณฑ์ตรงกะพะอลองโดยะตันตะมาไม่ผิดแกสบู้บ่าวดีโลไม่ผิดแกผู้เดทุกขติสัตติยะโตอปอ၌ดีทุกขติสัตติยะดิงาโทถวินติเมียเมตยาผิดเดโลดีโลติดัดเดอติญญ์ดี ปัญญามัสสิติทินชาภิปรโรมุกะเรอติญญานติทินชาภิปรโรมุกะเรโสฑวินติเมนตัตเตญัญปัญญาหาทินชาภิปรโรมุกะเรอติญญาวิสาทินชาภิปรโรมุกะเรปัญญาญะอะยองอลินดิหาละทินชาภิปรโรมุกะบาระดีโลติตัตเตดีติยะกะงาติยะเมติยะโลดีโลติตัตเตญัญโกรกะตะกิสัญญะโลขอบาระเนาะกิสัญญะก็ฮ้อรอมูปิเนาะ ญัสสะเพียงกตัญญ์สรกุสัตติหอรมุญญะเนะเวลุฮ้อแลตังโคปณีตันทุกขาริยะติสัมปริญญาตันติเมภิกขุปุพเพนัตโตตุเตตุตะเมตุสกุอุฑฺฑบาติญาณอุฑฺฑบาติปัญญาอุฑฺฑบาติวิสาอุฑฺฑบาติอโลกอุฑฺฑบาติภิกขุเวชิตัญญันโตตังโคปณีตันทุกขาริยะติสันโตทุกขาริยะติสัตติยะโกปริญญาตันติโททวินฤติเมอปิภิหุฤ เมงาพะอลองโดยะตันตะไนปุพเพโหชิยะเขนคะเนนัตโตตุเตตุมะจัสสุโกงโตตะเมตุทุกขะติสสัตติยะโดไนสกုံติเมนตัตโตญัญปัญญาสกุติอุตตภาติทินชาภิปรโรมุกะเลวีญาณะอติญญานติอุตตภาติทินชาภิปรโรมุกะเลวี วิสาอติญญาวิสาติอุตตภาติทินชาภิปรโรมุกะเลวีอโลกอญัญปัญญาอะยองอลินติอุตตภาติทินชาภิปรโรมุกะเลวีดีทุกขติสสาอริยะติสสาตยะโกงาพะอะลองโดติปัญจติปิภิโสระติอติญญาดีญัญปัญญาเมสิติพะยะอะลองโดยะตันตังมาทินชาภิปรโรมุกะเร ကိုယ်ပဲပြောပြတိတတ်တဲ့ဉာဏ်ပညာဟာသင်္ချာဖြစ်ပေါ်တော်မူခဲ့တယ်အသိဉာဏ်ဝိဇ္ဇာဟာသင်္ချာဖြစ်ပေါ်တော်မူခဲ့တယ်ဉာဏ်ပညာအယောင်လေးတွေဟာလည်းသင်္ချာဖြစ်ပေါ်တော်မူခဲ့တယ်ဒုက္ခသစ္စာနဲ့ပတ်သက်လို့မြတ်စွာဘုရားသိဉာဏ်ဗနမျိုးဟောလိုက်တယ်ဆိုတော့၃မျိုးဤကဒုက္ခသစ္စာတရားလို့ထိုးထွင်းသိတဲ့သစ္စာဉာဏ်ဤဒုက္ခသစ္စာတရားကိုငါထိုးထွင်းသိရမယ်တရားဖြစ
ဒီလိုတိပီဘုံကိုပြန်သိတတ်တဲ့ကတညာပေါင်းလိုက်တော့သစ္စာညာကိစ္စညာကတညာဆိုပြီးတော့ညာဘာနှစ်ပါးလဲသုံးပါးဒုက္ခသစ္စာနဲ့ပတ်သက်လို့သုံးပါးရှိသလိုသမုဒိယသစ္စာမှာလည်းမြတ်စွာဘုရားပုံစံတစ်ခုဆက်ဟောတော်မူပါတယ်เนาะဤတံဒုက္ခသမုဒိယရိယသစ္စာဒီမေပိခွေပုပ်ပွေးနတုတုတေတုဓမေတုသက္ကောဥဒ္ဒဘာတိညာနာဥဒ္ဒဘာတိ ပညာဥဒ္ဒဘာတိဝိဇာဥဒ္ဒဘာတိအာလောကဥဒ္ဒဘာတိဘိက္ခဝေ चित्त ယံတော့
อีกันดอกอีกันดอกก็ตมุริยาริยาติสสันติเอกดุขขะผิดจองตมุริยาอริยาติสสันติยาติหุ่ยเมงาพะอลองดออีตันตันไหนปุพพะโหชิยะเพ็งขะเนอนันตุตุเตตุมะจาสุโกกองตอตเมสุตมุริยาติสสันติยาโดไหนสะคงติเมนตัตตัญญะปัญญาสะโกติอุตตภาติพิญชาผิดบ่อรอมูกะเลยปิ ญาณะอติญญาณติอุตตภาติทินชาผิดบ่อรอมูกะเลยปิปัญญากวบแผ่ปัญญาติตันตัญญะปัญญาติอุตตภาติทินชาผิดบ่อรอมูกะเลยปิวิสาอติญญาวิสาติอุตตภาติทินชาผิดบ่อรอมูกะเลยปิอโลกอญญปัญญาอะยองอะลิงติอุตตภาติทินชาผิดบ่อรอมูกะเลยปิอีกะทุกขะผิดจองตมุติยะอริยะติสสัตติยาโลดีโลชื่อเองก็ไม่ตีพูดะมะจาสะพูดะ သမုဒိယအရိယသစ္စာတရားတို့အပေါ်၌ထိုးထွင်းသိမြင်တတ်တဲ့ဉာဏ်ပညာမျက်စိသည်ငါဖြတ်အလောင်းတို့ရဲ့တဏ္ဍာမထင်ရှားဖြစ်ပေါ်တော်မူခဲ့ပါတယ်အတိညာဟာထင်ရှားဖြစ်ပေါ်တော်မူခဲ့တယ်ဘုဘ္ဗျာပြပြသိတတ်တဲ့ဉာဏ်ပညာဟာထင်ရှားဖြစ်ပေါ်တော်မူခဲ့တယ်အတိညာဝိဇ္ဇာဟာထင်ရှားဖြစ်ပေါ်တော်မူခဲ့တယ်ဉာဏ်ပညာအယောင်လဲဟာထင်ရှားဖြစ်ပေါ်တော်မူခဲ့တယ်နာဗုဒ္ဓ
पारमी बन बाबी के ले पारमी सेवा आलू जाबू जाए ना कुडी त्याना बरिदा दे ले दी तुम्हारी आदेश आगोती और शुरे अपाइमा ये चकली ये गुटरोली तो बोपा उठाबी पिपो लोहारे पहले चले चलो प्यालो नो हो पारमी सेवा की ले कमा कमोगुदरी म्याजा सिगु के ले मुझ जोने Any Gamagudu Gandhi Denga Beganga Ajubi Dhabe Diga, no? So Muria Dizazranga, let's see, Bua. Doga Dizamia Nide, Kanangava, Nosong Bua, Mapia Longo Ti. Nosong Bama, Doga Dizamia Nide, Kanangava, Yogia Nandia Diego. She's in nine de a John Diago, Lambu Sapuya Pit. Any a John Diadine, but the Lu, Nabutama, Nine, Homi Tap, the Bioman. This is we've been Bali Roma Piashenga. Tana go let the Muria this alo hover. Eri Tana Zuragara, Tana Asoda Asida, what a cook of my better memo needed. Tana Asoda Asida, Sidia Boguri Manda Mandalin Kudoga, Agudoga Niga, what is a joke of kissing named that Swan Asi. Tana Asoda Asida, Machido, so ye Toboguri, two wrong target. Yahana Machikan, Turong Tagger, Kudoga, Agudo, Gandhiha, a cupid in a swan in the Konkanga. Not a body go kissing in a swan, Konkonga. Taja, Tana, a soda, a sita, si jin the body go kissing in Niyama, a chiga, a young in the cupillo. Tana, a soda, a sita, go left, Kamuya, this are so vido, Nasa, Yapro, Muare. Dilo so ye. Jadi dia gini tadi kalau tu muda itu sama kita ulah mesia sila. Hari adua biasa ni kalau dia jadi apa? Tenan ini dia kalau gini dah sebab lawan halat tu muda itu sama barai so biji lu korang. Kekau mih tenan ini dia kalau gini dah sebab lawan kalau tu muda itu sama dia so jadi dia agu tu dia di kalau tu muda itu sama kita ulah buat dia buat jom kita ulah mesia sila. Sila ni adua. Tenan yo. Jandira Gilidari or Jandira Agudodia Alungo, the Muria deserves to buy so we tell you at the Nita or Mugane. You look home here, the Lutoy Mangrago Lebazi, the Gudra Mula, the Adiga, but not the Muria deserves to do Ula, look music, Sila. Sila de Adre. The Nayo, Jandira Gilidari or Jandira Agudodia, Mangrago Lebazi, the Gudra Mula, the Aloba Adoda Amoha. Ikutlah mula dia riwa, agono tu mula ni sahaja barai sebilo orang mungkinnya. Bilo jadi, nanda aku lepas jeda dia, ikutlah mula dia tu bawa tu baca ni dia ikut dia riwa. Tu mula ni sahaja macam dia mula, lo bilo mesti aja. Tapi lo le, jadi ikut dia riwa jom le. Kau ada sura, ajar dia riwa, kini. Era jom ni sahaja, nausom kisama ni macam. Kudoga, Nanrago lebat jadi kudoga, agudoga. Mana ni ada guna duri ada sahaja barai sebila kilo hari. Jaga agun jam masih, kosong atau duri ada sahaja hari ni pi barai. Jaga abis rumah kita orang ni,
ဗုဒ္ဓံဒေသနာတော်ဤကြတော့မြတ်စွာဘုရားရှင်ကသမုဒိယတစ္ဆာကိုဘယ်လိုဟောလဲကတမေဇာဝိကွေဒုက္ခသမုဒိယအရိယတစ္ဆာဝိဇာပစ္စယသင်္ခါရသင်္ခါရပစ္စယဝိညာဏဝိညာဏပစ္စယနာမရူပနာမရူပပစ္စယသလယရဏသလယရဏပစ္စယဖတ်တော်ဖတ်တာပစ္စယဝေရဏဝေရဏပစ္စယတဏတဏပစ္စယဥပါဒနာ ဥပါဒနာပစ္စယဘောဘွာပစ္စယသတိသတိပစ္စယသရမရဏသောကပရိဒေဝဒုက္ခသောမနာသုပါယတသံဘောတိအိဝံမိတတကိဗလာတဒုက္ခခန္ဓာသတမှုတိယောဟောတိအယံဥစ္စတိဘိကဝေဒုက္ခသမုဒိယအရိယသစ္စာဆိုပြီးဒီလိုဟောဝိဇာကြောင့်သင်္ခါရဖြစ်တဲ့သင်္ခါရကြောင့်ဝိညာဉ်ဖြစ်တဲ့ဝိညာဉ်ကြောင့်နာယောဖြစ်တဲ့သတိဖြစ်ကြောင့်ကျွတ်ဆွံ့နေမှုပရိစ္ဆာသမှုဘဝဘောတိယဒီကိုလဲ မြတ်စွာဘုရားကသမုဒိယသစ္စာဆိုပြီးအင်္ဂုတ္တတိက္ကဏိပဋိထာယရဏသုတ္တံမှာဒီလိုဟောကြားထားတော်မူပါတယ်ဒီပရိစ္ဆာသမုပ္ပါဒေသနာတော်ကိုပရိသမီရာမက္ကပါဠိတော်ကြီးကိုကောကပြီးတော့အထက်ကရာကြီးမြတ်ကအကျဉ်းချုပ်ပြီးတော့ဘယ်လိုဖော်ပြလဲအတိတေဟိတောပိစ္ဆအိဒာနိဖလပိစ္ဆကံအိဒာနိဟိတောပိစ္ဆအာတိဖလပိစ္ဆကံဆိုပြီးတော့ဒီလိုဖော်ပြထားပါတယ်ဆိုလိုတာကဘာလဲ အတိတ်ကပြည့်စုံပြည့်တော်ခဲ့တဲ့အကြောင်းတရား၅ပါးကြောင့်ဒီဘဝမှာအကျိုးတရား၅ပါးထင်ရှားဖြစ်ပလာတဲ့ဒီဘဝမှာထပ်ပြီးပြည့်စုံပြည့်တော်လိုက်တဲ့အကြောင်းတရား၅ပါးကြောင့်အနာဂတ်မှာအကျိုးတရား၅ပါးထင်ရှားဖြစ်ပြီအဲ့ဒီအကြောင်းကျိုးဆက်နွယ်မှုသဘောကိုသိခြင်းကိုအကြောင်းကျိုးပရိသတ်သမှုဘဝကိုသိတယ်လို့ခေါ်ပါတယ်အဲ့ဒီအကြောင်းကျိုးဆက်နွယ်နေတဲ့သဘောတရားကိုထွန်းထွန်းသိတ
Dibangi guna ni pun ibu bapa, no? Adi di hidup bensa, adi ga ajang dia seraga. Hoiza, tena, ubadan, tengkara, kan sobi lo, adi ga biu sobi orang kere ajang pernah kusi le, ngaku. Kupiya lawan aku pun ibu bapa tak biu, no? Piya lawan aku ni ni je dek kawat ada ibar mimpi, alun jabu jadi. ที่เป็นกราฟยาชีเนี่ยชีโรยิมมาเลยวัสดุบีโร่พยาพิภพสุดุปันทาร์เร่ก็มุกุดุริสิบุร์เกย์โอ้ยจริงกันก็ตัวอะไรเดิมอะไรเดิมก็โลชิกเกมส์ส่วนใหญ่เลี้ยบาดาชีเด็กกาดาลีเด็กบอกฮอจัลเลียกับกาดาดอมส่งเกมมาอะไรเดิมอะไรเดิมก็ที่ซาลิบันเนี่ยสัตว์เด็กกาดาโกดาจันนักวิญญาณดีอะไรเดิมอะไรเดิมก็กาดาดอมส่งเกมมาอยากชีในเด็กปารมีมิวสิกของนี่ก็ทรมีพิบัติถ้าเป็นเนี่ย อะไรเดิมอะไรเดิมผมบางก็สนุกดีหรอกทุกอย่างพี่อาชีพอย่างอันเดียสรุปบรรทัดอะไรอารมณ์ตัวผมบางจะเล่นไม่ใช่เนาะพอเดือดดูสรุปบรรทัดเลยพี่อาชีพผมพี่อาชีพผมสรุปบรรทัดอะไรเดี๋ยวจริงคำว่าเล่นดีเจเนี่ยกบันเดี๋ยวอันเป็นฝ่ายอ่อนเล่นดีเจกบันเดี๋ยวมันจะงี้ง่ายอ่ะดูฝ่ายลูกเอ๋ฝ่ายมีเสวะก็มุกุดูรีพิจุดไปทั้งแก ไอ้นี่ก็มึงกูดูดีกันแต่เป็นยุทธะเนี่ยเป็นเสียงพยาเสียงพิพุทธ์ด้วยอุดิเจชีบะเนาะโลกามา Yasra Shiva Kala Lutilu Meti Sonya Tegayiri Tegayiri Velu Kejam Paramada Desa Neto Mudi Desa Tegayiri Kwebun No? Poyiro Phaya Degana Menava Soja Pasuk No? Phaya Alondo Phaya Alondo Ye Mandango Dakwa Jiva Parisi Le Yodhya Asu Bonsi Le Nandiya Asu Bonsi Le โยนยาดีก็คนยิ่งเยอะเกินเลยขณะเอ็งยี่ปีสาวจะรักกันกลับขอเร่ปรมาณูมีโอกาสดึงเงินนี้เด็กกลับขอเร่มองนี่เรื่องยิ่งสาวกันอันนี้มองนี่ดูดูก็จะคอยยิ่งเนี่ยพอทวีอาบอดีโตวายอสินะยาดอโอซาสันดิเพนฮอดยาลีริสิกุชมากโกกุชเชกุติชีอันนี้ทวีอาลีริกาพัฒน์เนี่ยยุบปรมาณยาลีอันนี้ปรมาณยาลีกาพิบีรันเนี่ยเช่นเช่นเกิดว่า นอกจากเจ้ามังกรนี้คนก็ยังเกิดอดีตเจ้าหนุ่มพิสุบะเจ้าหนุ่มเจ้าญาติสิเนี่ยเจ้ามังกรนี้ยังทำไม่เพี้ยนเลยทำเพี้ยนเลยทำเพี้ยนตัวมาเพี้ยนเราดูแลกันเจ้าญาติเช่นเช่นสิบาลีอดีตยากับมาเพี้ยนเราดูแลเจ้าเนี่ยเลยมีเสียรอดสินั่นสบายก็
ခန္ဓာဝကတယုတ်ပါဠိတော်မှာပဲဟောကြားထားတော်မူပါတယ်ရူပံဘိကဝေအနိစ္စယောဇာဟိတုရူပံဘိကဝေအနိစ္စဘိကဝေจิตတယံတို့ရူပံယုတ်ကြသည်အနိစ္စအနိစ္စတရားဒီယောဘိဟိတုယောဘိမေစီယောရူပတောဥပါဒယသောဘိအနိစ္စယောဘိဟိတုအကျဉ်းယုတ်တရားကိုတည့်ရဖြစ်ပေါ်စေတတ်တဲ့ဟိတုအကြောင်းတရားဒီလည်းပဲအတ္တိရှိ ယောဘိပစ္စယောအကျဉ်းယုတ်တရားကိုအပိထောက်ပန်းနေတဲ့ပစ္စယအကြောင်းတရားဒီလည်းပဲအတ္တိရှိသောဘိချိုဟိတုအကြောင်းတရားပစ္စယအကြောင်းတရားဒီလည်းပဲအနိစ္စအနိစ္စသာတိယုတ်တရားတွေကိုတည့်ရဖြစ်ပေါ်စေတတ်တဲ့ဟိတုအကြောင်းတရားလည်းရှိတယ်ယုတ်တရားတွေကိုဖြစ်ပေါ်လာအောင်အပိထောက်ပန်းနေတဲ့စိတ်ဥဒ္ဒဟာရတို့လိုအကြောင်းတရားတွေလည်းရှိ အဲ့ဒီလိုတည့်ရဖြစ်ပေါ်စေတတ်တဲ့အတိတ်အကြောင်းတရားတွေအပိထောက်ပန်းနေတဲ့ဟိတုအကြောင်းတရားတွေရှိတော့ဒီအကြောင်းတရားတွေကိုယ်တိုင်ကဘာဖြစ်လဲအနိစ္စဖြစ်နေတယ်အနိစ္စသံဗုဒ္ဓံဘိကဝေရူပံကုတောအနိစ္စံဘဝိတ္တတိဘိကဝေ အနိစ္စဖြစ်နေတဲ့အကြောင်းတရားတွေကြောင့်သင်္ချာဖြစ်ပေါ်လာရတဲ့ဒီယုတ်တရားဟာဘယ်မှလည်းအနိစ္စဖြစ်နေပါမလဲဆိုပြီးတော့ဒီလိုမျိုးဆွဲဖက်ကဟောထားတာပြီးတော့ယုတ်တရားတွေကိုတည့်ရဖြစ်ပေါ်စေတတ်တဲ့အကြောင်းတရားဒီအတိတ်အကြောင်းတရားတွေကလည်းအနိစ္စပဲအပိထောက်မှနေတဲ့စိတ်ဥဒ္ဒဟာရဆိုတဲ့အကြောင်းတရားတွေကလည်းအနိစ္စပဲအနိစ္စအကြောင်းတရားကြောင့်သင်္ချာဖြစ်ပေါ်လာရတဲ့ဒီ
ตุเวฐากะงาเวฐากะยอกยะเวฐากะมิ้งมาเวโลตั้วติไกยติอติติมาละมาละมานี่ฐานะพะยะอะลองเวโลติยินยอไอ้อติกะมาละมาละมานี่เนาะอิมาหมู่กะบะเดโหยซันเอริพะยะอะลองโบอะเอริยอกยะโบมิ้งมาโบโหลั่นตเวดาเรพะยะอะลองโบโหลั่นตเวดาเรไอ้ตเวดานี่เดตะโบลิกะตะนาสิกะปิซวนนี่เดตะโบกะ ဥပါဒ်ကျိန်ဖာမြတ်စွာထက်ခါထက်ခါဖြစ်နေတဲ့တဏှာကိုပဲဆွလန်းနေလို့ခေါ်တာပေါ့ခေါင်းလိုက်တော့အဝိဇ္ဇာတဏှာဥပါဒ်ဆိုပြီးကိလေသာဝတ်သုံးခုရပြီဘုရားလုံးတော်ဟာလက်သိချင်းတဲ့ကဘာတသိအတွက်မှာပါရမီ7ပါးဖြစ်ကျင်ခဲ့ပါတယ်အားလုံးသိတယ်ဒါပေမဲ့အဲ့ဒီကောင်းမှုကုသိုလ်ကံတွေကဒုနယ်ကြီးအများကြီးဖြစ်တော့ဒီကံတွေကဘယ်ကံကအကျိုးပေးတယ်လို့မေးပြန်စီအဲ့ဒီအချက်နဲ့
ဆိုလိုတာကလေးတိကျင်းတဲ့ကဘာတိတိအတွင်မှာဖျားအလုံးဟာပါရမီမျိုးမျိုးဖြစ်ခြင်းကတော့မှန်တော်လည်းပဲနောက်ဆုံးဖျားဖြစ်မဲ့ဘဝကိုဖြစ်စေတတ်တဲ့ဖျားအလုံးတော်ရဲ့ပြိတ္တန်ဒီခန္ဓာ၅ပါးကိုဖြစ်စေတတ်တဲ့ကံဒီမေတ္တာဘုဘဘာကပြိတ္တာမေတ္တာဇံရဲ့ရှေ့ပြင်းဖြစ်နေတဲ့ကုသိုလ်ကံဒီဖြစ်ပါတယ်ဒီတော့ဖျားလုံးတော်ကမေတ္တာဇံကိုဘဝပေါင်းများစွာကျင့်ပါများစွာထက်
ကျွန်တော်တို့ကဘုရားအလုံးတော်ရဲ့ပရိသတ်ဉာဏ်ခန္ဓာ၅ပါးကိုဖြစ်စေနိုင်တယ်ဆိုတာအားရှိတယ်။လူပြည်ကိုဖြစ်စေနိုင်တယ်ဆိုတာအားရှိတယ်။သို့တော့မေတ္တာဇံမဆိုင်မိမှာအလုံးအကောင်းနေတဲ့ဥပ္ပဇ္ဇရတမာတိဇောရီရှိတယ်။မေတ္တာဇံနဲ့ကပ်လျက်တမာတိဥပ္ပဇ္ဇရတမာတိဇောရီရှိတယ်။အဲ့ဒီကုသိုလ်ကံတွေကခုနောက်ဆုံးဘုရားအလုံးတော်ရဲ့ပြည်နယ်ခန္ဓာ၅ပါးကိုဖြစ်စေပါ
ကြောင့်ဓာတ်အလွန်အကောင်းတဲ့အတွက်ကြောင့်ဘုန်းကြီးတို့ဘုရားရှင်ဖြစ်လာတဲ့အခါဘုရားအလောင်းတော်ရဲ့မန္တန်မှာသမ္မုတ်ဘုရားဖြစ်တော်မူလာတဲ့အချိန်ခါမှာဘုရားရှင်ရဲ့မန္တန်မှာမေတ္တာစွမ်းအားတွေကတခြားတခြားတတ်တော်တွေရဲ့မေတ္တာစွမ်းအားတွေမတူဘဲအလွန်ကြီးကျယ်ညီမြတ်တော်မူတဲ့ဘုရားရှင်မေတ္တာရှင်တူဖြစ်သွားတော်မူပါတယ်နော်ဒါအကြောင်းတရားနဲ့တူညီတဲ့အကျိုးတရားကိုရရှိခြင်းမယ် ဆိုလိုတာကအဲ့ဒီမေတ္တာဘာဝနာကမ္မဋ္ဌာန်းကိုစီးပွားလိုက်တဲ့အခါဥပ္ပဒရာသမားတိစိုက်တဲ့အချိန်ကမှဖြစ်ပေါ်နေတဲ့ကုသိုလ်တော်တွေရှိတယ်။အဲ့ဒီကုသိုလ်တော်တွေကရေပုံညာအဖြစ်ပြည့်ရင်တော့စိတ်စိတ်တွေ၃၀နဲ့၄လုံးရှိပါတယ်နော်။အဲ့ဒီ၃၀၄လုံးဟာဘာတွေလဲလို့တခါကြီးတွေဒီမကြီးမသိခြင်းဘူး။ဟမ်သိခြင်းတော့လက်တွေအားထုတ်ဘုန်းကြီးတို့သင်ပေးပါတယ်နော်။ဒီတရားပွဲမှာပြ
You know, any those that lay longer than any Sadia. She be done at Chichi, get what it. Get what we may not say, but do you only don't need it? Pia alone or the Pia, she so that Kanagawa go people say, name that swine gamma that you go, you know, say, my puna be my two get what. Any swine gamma that you got gamma, but got made up. Umazara, the money, so sits it, those that lay longer than Kara. He think Kara Jenny and his appeal, get what I got. Not a thing to me only doubt I need it. Here alone, don't know, Piacin, so that Kanangawa would kiss in his wine and come at that you go, you know, see my human be my And his wine come at that you got, come and phone like dog, who is that? Tana, Uba, then, Tinkara, can so be a job on a cook, eh? Any a young Nagu Tinsasia, no? You know, a young Nagu Tinsasi like that, young Nagu job. Bisa bangku sama pihak lawan tu, mereka maya ya wanja dah mabri dan desa, jin desa, hari pihit le, yudia hari pihit le, nandia hari pihit, yudia ni kan rupa kan, nandia ni kan lah, mana kan? Meja bau naya suah jam pihit bolar le, adua meja bau naya suah ane ni mian ni le, adjosi siri tu, dong dan le lelu mesir le, adu rupa, no? Eri dong dan lelu ni mah, urin naga kan dah, dinya kan dah, jangan siri tu dong dan celung kan, tengkarai kan dah, di sini kan, punya ni kan dah, bawang ni dok, nang kan dah pun apa le, liba, yuk kan naga dapat, nang kan naga liba, bawang ni dok, kan naga apa, ini kan naga apa, gua beri satu buat, di sana di mana orang ni ya, pada satu kali, luka di sana, mana kan, jauh ni ada kan, wiza, kena ubah dan tengkarai kan, di jauh dia ngaku kan, temuria di sana. Nagu the needle me beyond the logic, no, on a good year by my Kanangawa. The need beyond you know, Winnie, Nayo, La Larana, Pada, Winna, Turube. Winnie got this Winnie, Winna Kanabe. Nayo, Nanga, said the day, Yosuraga, Gonaga, Ganyo people, Yogiari. La Larana, Zuraga, any Nayo people, Lari, a chain comma, Setche, Iron Chopper, Point of Lugari, Mamma people. The PV, Madua. Yet that divine giant, yes, if you met, not the divine giant, not your message with the PVP. Any day, so you need to eat the PVP, not so quite hot. You know, I am not chopper. Pada, we didn't have Pada Gagunga City, DM of Pada Lepar, we didn't have Lepa, that could be for like that. You know, when you know that enough Pada, we didn't have run it, you will not be in Kara when you call it Kanangabas run it to do it. You know, a young young Abba job, a Judy young Abba, a day young young Abba job is about Judy young Abba. A lot of good Gaini, Iwama Luda do a name, the young Bavana, Atobi, saying, for you, Hotologa, Yoga, a dangling. For you, the Bizzo by Yogi, Nanigo, the Sabi, Dinsia. And in the Bizzo by Yon Nan, Dinsia, different, that will be Yon Nan, Dinsia, they what they got in Gala, Manana Nazo, Yogi, so yet. Maranatanazo, Chinka Galama Gangama Nami, a Jew women, Gayan Swain, Tati, Gangama Nami, Greenami, don't go to Kubura, Chimia Kamata, Chipa. What in Nigga for Yoga, Dumna Menami, Sujapa, no? Dumna Menami, Kotra Menia, the Miro Twitter, Dumra Menami, Ma. Anami, Tenalelo, Miro, two yet, they can Nigala, Maranatanazo, Gopianji, Lady, Chinkama, Lunga, the Kosa de Kabateka. We body Yasrofia and Muji, Langara Rigo, Yimior and Logan as one hit Yalibani for Uram Buzo Gabude. Can I own the Majiga Latin? Latin it, Kajaradi. Come a good of beauty, a chain come up to Velo Suri down the left, while you come a good of beauty, let's rack with Lamio be do tea like dog. Oh, Bobby Nifadia made the deep breathe that the Nazimitana Mahodu. Ayan Dumana Malawiya Nipada Nipada Tani Biya Wahomi Namina Sadumana Yewa Mipya Dimiro Mayi Dandan Hai Bwa Bwa Bi Nipadiya Bwa Jinga Dodan Hai Tinsha Pipoya Jindhi Dati Tinsha Sige Vamu Pari Dadana Zwi Dan Nama Jau Nyong Jaha Jha Dau Nung Dada Chya Adha Muya Jimhi Di Maha Dukma Kipa Seda Wajing at the name, Tinsha Pichin, so that either body at the Kinsha Chinik at Omen swing. She had me with Mandama. Don't judge that, then we are meeting Mashiva in a piece of town. Not a good Yantumana Malawiya, Imia Livan Ghetto,
นิพพานะนิพพานะฐานิဖြစ်လျာဖြစ်လျာဘုံဘဝ၌ပြီးရဝလူများအပေါင်းချင်းများတို့အတ္တဒုတိသာလင်ဟောမည်ဖြစ်ရပါလို၏နာမေနသအမိနာမအဖြစ်လည်းပဲသူမနာယဝသူမနာအမည်ရှိသည်သာလင်ဟောမည်ဖြစ်ရပါလို၏ဤမြတ်လေးဝန်ကဲ့သို့ဖြစ်လျာဘဝတိုင်း၌လူများအပေါင်းကချစ်ခင်မြတ်တို့အတ္တအမျိုးသမီးဖြစ်ပါစေ အမိနာမအဖြစ်လည်းသူမနာအမိရှိနေတဲ့အမျိုးသမီးသာဖြစ်ပါစေဆိုပြီးသူကဒီလိုဆုတောင်းကြောင်းကြောင်ကြကြတောင်းတတာဖြင့်အသက်မမွေးရတဲ့သူမနာအမိရှိနေတဲ့အမျိုးသမီးလို့အတိမှားနေတဲ့သဘောကအဝိဇ္ဇာသူအမျိုးသမီးဘဝကိုလှန်ကျွတ်တန်နေတဲ့သဘောလေးကတဏှာစိတ်ကပ်ဆွဲနေတဲ့သဘောကဥပါဒံဒီအဝိဇ္ဇာတဏှာဥပါဒံသုံးခုခံရပြီးတော့သူကမလုပ်တယ်လေ วิบัติเพียงอมุชิเดตังฆาโรริโกยิมยอเดโลกนาซวนหลุดันปุโตเรญะลิบันเดหลุดันปุโตเรปุโตติงคาระเตียริผิดไปโลกุตโตติงคาระเตียริกะอนิสสะเตียะเปชุบเป็ดตัวเรชุบเป็ดมีเมลุนอกทีตูหมิ่นเล่นจ้องดะอะนีเดมะจ้องมะจะมะต้องมะตะยะเวอะตะมวยะเดตุมะนะอะมีชิเนเดลุเมียอะปองฉิกเกญญะนุอะเดอะมโยทมีบัวละขอสุอะเดคันนะงาบะโกผิดเสนไหนเดสวัญเองกัมมะตัตติโกยุคนาเสมาหมุ่นนาปิมาชุบเป็ดตัว အဲ့ဒီစွန့်ရင်ကမ္မတတ္တိလေးကကံပေါင်းလိုက်တော့အဝိဇ္ဇာတဏှာဥပါဒံတခါရကံဆိုပြီးတော့အကြောင်းတရားဘယ်နှခုဖြစ်သွားလဲ။အဲ့ဒီအကြောင်းတရားငါးခုကြောင့်ဒီဘက်ဘုရားနောက်ဆုံးဘုရားကောသလမင်းကြီးရဲ့သမီးတော်ဖြစ်တဲ့အချိန်ခါမှာပရိသတ်နေအခါခန္ဓာငါးပါးယုံတရားနံတရားတွေထင်ရှားဖြစ်မဖြစ်ကိုသူကတည်းမြင်အောင်လှမ်းမြော်ကြည့်ရပါတယ်။သူကဖြစ်တာသူကတွေ့ပါတယ်နော်။နောက်ပိုင်းမှာတော့သူက အပွားဆုံးသွားတဲ့အချိန်ကမှသာသနာပေါ်ဝင်ရောက်ပြီးရှင်ယံပြုနိုင်တဲ့အတွက်ရတ္တမရတ္တဖို့အတိဆိုင်သွားပါတယ်ရဟန္တာဖြစ်သူရောက်ရှိသွားတယ်နော်။ဒါကြောင့်ဒီပရိစ္ဆာသမုပ္ပါဒ်ကိုရှုတဲ့အပိုင်းမှာရဝရိဟမိမိတို့ထူထောင်ခဲ့တဲ့ကံတွေများစွာရှိပါတယ်။ဒီဘဝမှာလည်းကုသကံအကုသကံတွေများစွာထူထောင်သလိုအတိဘဝကလည်းအလားတူပဲကုသကံအကုသကံများစွာထူထောင်ခဲ့ဘုရားအကြီးဖြစ်ပါတယ်။ အဲ့ဒီကုသကံအကုသကံကံတွေကဘယ်ကံကအကျိုးပေးတယ်ဆိုတာကိုတည့်ရည်သိအောင်လို့ကြိုးစားဖို့ပြောတယ်နော်။ရဝရီယတုနဲ့တူကံကမတူဘူးအဝိဇ္ဇာတဏဥပါဒံကြီးမတူဘူး။ခွန်ကြီးတို့ဟန်ဘောဟာဆိုတာကတော့အတွေ့အကြုံနဲ့နည်းနည်းတော့များပါတယ်။အတွေ့အကြုံနည်းနည်းများတယ်ဆိုတော့ခွန်ကြီးဒီနေ့ပဲပြောလိုက်ရအောင်လို့တန်ခမ်းလာဆိုကြတယ်။တန်ခမ်းလူရင်တယောက်တည်းလှူလိုက်ပါလား။မကျင်းဘူး။ ဘာဖြစ်လဲ။နှစ်ယောက်အတူတူဂိုင်းပြီးလှူအားမှဆိုတော့သူ့စိတ်ထဲမှာဘာရှိတယ်ဆိုတာကိုမှန်းကြည့်ရင်တော့မသိနိုင်ဘူးလား။အေးအဲ့ဒါဘုန်းကြီးကတော့ပြောလိုက်မိတယ်ဒီနေ့ဒီဂိုင်းကြီးဒီဂိုင်းကြီးတော်ကြကြရဲ့မကောမကောနဲ့နှောလို့သူ့ကိုတော့ပြောလိုက်တယ်။မကောနဲ့နှောဆိုတာကဒီလိုပါဘုန်းကြီးတို့အစဉ်တော်တဲ့နေတဲ့အချိန်ခါတုန်းကဒီဂိုင်းကြီးတယောက်ဘုန်းကြီးတို့ကြောင်းဒီဂိုင်းကြီ
Tiada nama tiada atau macam itu. Sangli dia, kongli dia, pasuli dia atau itu, atau kiri tangan itu, kau ia jangan jauh lah. Jangan jauh lah. Bila dia baru jubi, cuma dia baru sadar bilau tu. Ingat miliya lagi. Apo? Ima apa ngode mi? Apa ngah? Apo ko? Ima madu ya lo ngode mi ni. Labiol, labiol ni ni jengkal jero. Ani ngode ni apa ngah? Ada belau sih belas lo, ada sih sih. Apoiga ada gozen, ada ada gozen sih ni bi apoiga. Apoiga madu ya lo ngode lo macam ni le. Ada jadi kaji ni aku tengah aduh rosulu ni. Ada cinta ini aja lo menguat ini lo dulu apoiga lo beri beli mana? Ada mana? Tuah ni tengah seluruhan cawat yang saya berlutemu, aduh lo kain seluruh macam ni. Bayi aja sih le, jadi kaji ni beri bar, no? Sini ya buarai mah aduh lo sih jenis seluruh menguat ulah. Kuai no menguat apa? Boleh diganggu tuah jepat nampuai terapai. Yang ni dia mukul ni orang kanye turun jauh, diganggu aduh bi le buah mah. Yang ni dia pian tuh ye, kuai jenis sih. Masih lor, macam mana? Macam mana ni? Sejak si kanggo curang ni, adua di kanga adua bila buat macam ni, macam mana macam ni? Macam mana sejak ni kanggo curang ni? Macam mana? Ubi mama bunyi lor, mengkutane, mama beri lor cipta. Sekarang jangan jauh jauh ni, bunyi lor mengkutaga bunyi lor yang punya langsung cipta, mama beri ingat berdoa ni langsung. Oh, lebih sini kebaran ini juga. Jadi orang yang langsir dia tu mesti ada dua tu mereka.
Even Grafiasi, Chandon Mongma, Hongiro Pia, along with the Dumira, Sindhi, and also Gandhi, and Javani, Gangi, Duga, Sudonga, and Barmi, like Chin and Bo at the Sudonga. I've been a Boadaku Yoga Kajara Singa, a common name, said her. Yodoria, along to the Amyodumiga, Pia, along the Akone, Eddie Warma, a jumper. A jumper of Pia, along the Mapo. The name Madro Ema. ธรรมเจียระบ่เลยสนมกินโนโลตรอลิอะยะนะสิเนี่ยมุ่งเนี่ยดูบาเดเอ็งมาตรุพอซับพี่รออิ่มมามุ่งหลบอยู่ซะแต่อ้าวจ้ะซ้ําจันต้องจ้ะรอพะยะอะลองโนผิดเนี่ยมักกะตะชาพี้ถั่วนี่แกผิดรอตุ๊ดมุ่งกูชันทาละชันทาไล่เนี่ยเฉิงคํามาบ่ผิดละเนี่ยปิสิงกะพุทธะพะยะเฉิงกะสัตตบี้ได้เฉิงคําลงทํามาเพียงนะสงฆ์ช่วยละรอยันโตริยะเนี่ยอะลองผิดเนี่ย อัญโญตมิบ่ตุอโกยะสนีก็บ่ลุไล่ตะเลยอ๋อมัดด้วยฉันทะเนี่ยมุ่งนี่บ่งาปิสิงคะพุทธเจ้าเพียงสิงก็อยู่แม้สุบิตั้วสุไล่บ่ลุโลปี้โลตะไบแท้เลยล้องแท้ปี้บ่หัวมัดลุกะปกก็เปลี่ยนละเปลี่ยนอยู่ขึ้นบ่ว่าเปลี่ยนละได้คําพญาล้องดอกก็ตุด้วยฉันทะเนี่ยมุ่งก็ตุบ่าก้าวละสุยดอนะขึ้นปี้แล้วปิสิงคะพุทธเจ้าเพียงสิงนี่ตะไบเตียเนี่ยตั้วปี้มุ่งนี่เปลี่ยนอยู่เลยเปลี่ยนอยู่ไล่ดอกยะโตริยะอะล
tanan jauh kan, tapi ni lanjut dah tanan suvi melu. Kenangan ni dua lagi ni ni lebe. Ini ram, ini kami ni dua biru, topan di jumbi lo. Bisingan buka biasa ni, tuai kan buat long telai. Tuh yang kudo sih na suah, ah bisingan buka biasa ni di korang cak. Topan dia tuai kan ni siang biru aku, yang ni telai le topan biru telai, telai le cincang malu ga. Ini coba yang asing itu, tu karena ingat dasar nampak sini dek, dekat rumah lini dek, jodoh ini pihok dua sedang, agak terce. Di madu rone, berbau mama madu yang biasa ni, sebagai dikah, dia lawan madu berbau dua sedang. Hari sedang angkau di lagi, ada dia lawan mengaku dah kalau kalle. Tu tapi sehingga buka biasa, tapi dia kan yudar yang bau ni, kalau tapi sehingga buka biasa, buat jas tu jalan. Yang lupa ni dek, cingkang jarum dua bahasa le. Biar jodoh mihah, diusana si dek, ya benya mama suruh si bahasa, diusana blog berwujud bahasa, dengan orang kopi dek, cing, lupa tu tu nang dukia kalau isu dua sedangnya. Oh, jadi orang lama faya lama ni, madu jenis si dek, kan go curang ni. Mereka dah lama faya lama le, jadi orang lusi dek si dek, kan go curang ni. Oh, nak. Kurang lagi dok baca le, bawa je ku jauh lagi. Yang dua orang le, jadi ni down tengkan, mimitu mana lene, bawa bawa di tipi. Bukan kerja long dok le, dua dah di sini, kanggo kurang ke le, aduh, yang di dah, yang sore minggu dah tipi. Jadi minggu dah le, kanggo kurang si encing kama. Yang dua orang long je le, bawa bawa di ku, lusi le, sejam cing, kanggo kurang ke le, aduh, dua aji jadu kaya. Bawa beri langga lepas ya langga aku lalu masih ada sejam sih kanggo terangkan ada dua nenek mama cikin. Oh, benda orang tengah ini rumah ini kau lah makau mah. Beri yang kau lah beri ngam makau mah. Era benci lor. Biro tengah dan zaman seluruh soalnya sikit. Jauh je ni tinggal. Di tengah itu seluruh tinggal mah aduhu kain semua macam ni dor. Jadi ya buah mana, aduh tu bijinnya sore sejam sih, ganggu terang gaya, di ganggu aduh biru buah mama kau tengah, agak. Yang ni dia madu bijinnya sejam sih, ganggu terang si, yang ni dia cikgu, madu bijinnya, orang tengah ini cai cai macam no, kau ni luar, yang ni suri bahasa lu biawa mula biawa mula tu nak kahli teroket. Teroket ni le, tu nak kahli ni jadi ini ni le je, bama ramah biawa, betul mula. Kau di Malaysia nampak macam sura bank mah, eh, kanggo jajan anak nak lepas sura. Tiap ni dia curang sana dengan liriga, madu jago. Kau ini kena rupanya barang, mami le, butuh jauh ni cakup yogi cakup sejajar. Adik jauh dia ni kalau nampi sewa kain ni cincang mah, kau ini tu nengah ya leca ya, nama jauh sura cai kiu ziri ayam pola. Cai kiu ziri ayam pola ni kacau, hari lu gelai sura kau tersentuh biru.
ဒီလိုဇေဒီမှာဗာဒီဘယ်လိုကောင်းမှုကုသိုလ်တွေပြုသလဲဆိုတာကိုတစ်ဆင့်တက်ပြီးရှားဖွေခိုင်းလိုက်တဲ့အချိန်ခါမှာသူကကျင်းလင်တော်သူတယောက်ဖြစ်နေတဲ့အတွက်ကျင်းလင်တော်သူဖြစ်ရတဲ့ဘဝကိုတော့နည်းနည်းလေးအလိုမရှိတဲ့စိတ်ဓာတ်ဖြစ်နေတယ်။ခန္ဓာလမ်းကိုလမ်းမြောက်ကြည့်လိုက်တဲ့အခါသူနဲ့အလားတူပဲကျေကျိုးဇေဒီတော်ကိုစီမိတဲ့ပူဇော်နေတဲ့ဝိဇ္ဇပတ်တွေထုံးထားတဲ့
ကျူကလည်းဘုရားကိုစီမိပူဇော်ပါတယ်အာယုံညင်းကတော့အတူတူပဲเนาะစီမိလူရန်ညာချင်းအတူတူပဲဒါပေမဲ့သူစိတ်ထဲမှာစီမိလူရန်တဲ့အချိန်ခါမှာခန့်ခန့်ညာညာပြီးစပါနဲ့မြို့ကောင်းသမီးကြီးတူဖြစ်ချင်နေဆိုတဲ့စိတ်ဓာတ်ဖြင့်ကံကိုသွားထူထောင်လိုက်ပြီကျူတော်လက်မိတော့ခန့်ညာထင်ွားတဲ့မြို့ကောင်းသမီးတူလို့အတိမှန်နေတဲ့သဘောလေးကအဝိဇ္ဇာထိုဘဝကိုလှမ်းတွေ့တာတဲ့သဘောကတဏ္ဏစိတ်ကပြီ
ကံကဒီဘဝမှာသူကလက်ရှိလာအကျိုးပေးပါနော်။ ဒီလိုရှိရခင်လုံးမကြစဘူးတဲ့ဒုက္ခဖြစ်ကြောင်းသမုဒိယအရိယသစ္စာတရားတို့အပေါ်၌သိမြင်တတ်တဲ့ဉာဏ်ပညာမျက်စိသည်ဥဒ္ဓဘာတိသင်္ချာဖြစ်ပေါ်တော်မူခဲ့လေပြီ။ဉာဏ်အသိဉာဏ်သည်ဥဒ္ဓဘာတိသင်္ချာဖြစ်ပေါ်တော်မူခဲ့လေပြီ။ပညာဝိဇ္ဇာဖြစ်ပေါ်တော်မူခဲ့လေပြီ။အလောကောဉာဏ်ပညာအယောင်အလင်းသည်ဥဒ္ဓဘာတိသင်္ချာဖြစ်ပေါ်တော်မူခဲ့လေပြီ။ဤကဒုက္ခ
Jana uzo ni de gileda alungo ajuen jam mashi gongsi on pesha ro mulai pare. Eri ching kam nga pia long doye nanda nek. Tompo nga pia shi nanda nek di tumuriya tisa amiya ni de tenariya go. Pesha bibi sura go tupin timhe do bu pare. No? Idiya ha pesha ya me sura go le tupin timhe do bu pare. Ayo. Pesha ya me diya pri de lo tupin tira ka kisa niya. Pesha bibi lo tupin tira ka ro. Kadanyan kovare, any Kadanyan go lemmers of your sabi horror mure. Tango benina doga the muriari yadisa, behinandi may break away. For may nandu de dudame do seco udabadi, yana udabadi, vina udabadi, waza udabadi, aloga udabadi. Break away, chetayando. Tango benina doga the muriari yadisa, doga, chinjang the muriari yadisa, diago. Bahinandi Pesha Yuen Bhiga Levi Huyek Mehinga Phyan Shin Tanda Nek Bokpe Shih Yakin Khanek Anandu Du Din Du Manja Subu Gong Thok Tome Du Tumuriya Tisariya Do Nek Sakhon Dimhin Dato Nyan Binyam Yasi Di Udabadi Tinsam Phi Bora Muga Levi Nyana Di Nyani Udabadi Tinsam Phi Bora Muga Levi Binyam Goga Miam Rati Dati Di Nyam Binyadi Udabadi Tinsam Phi Bora Muga Levi Waisa to 20 dead day, Adina Waisa di Udabadi Tinsa Piboro Muga Levi. Alago Nyambina Yo Lindi Udabadi Tinsa Piboro Muga Levi. Tana Asoda Sidago, Adrena Machi, Gonsi on Peshanket, Bibi, Surago Via Longo Gatti. No? I don't know, you might Tana Asoda Sida in Lasso Macabu. Waisa, Tana Uba than the Kara Gansura Kudoga, Agudoga, Alone. เปชาบีဖြစ်သွားပါတယ်အကြောင်းကတဏှာအစိုးတအစိတ္တရှိမှကုသိုလ်ကအကုသိုလ်ကနေကအကျိုးပေးနေတဲ့ဆွမ်းအားရှိတယ်တဏှာအစိုးတအစိတ္တဆိုတဲ့အဘောဘောဝတ္တိကိုတွေ့တယ်မေမောနေတဲ့တဏှာအစိုးတအစိတ္တဆိုတဲ့အဘောဘောကိုမရရှိခဲ့ဘူးဆိုရင်ကံနေသည်အကျိုးပေးနေတဲ့ဆွမ်းအင်းကြီးခုန်ခန့်သွားတယ်ဒါကြောင့်ကုသိုလ်ကအကုသိုလ်ကနေလည်းเปชาบีပဲဖြစ်သွားပါတယ်ကဲဒုက္ခသစ္စာမှာသစ္စာညာကိစ္စ
Tisanyang, Kisanyang, Katanyang, Sobido, Gonggu, no? Not a good Yasa of Yasabi Niroda, Tisako Horomure, Maluhole, Idanduga Niroda, Idanduga Niroda, Ria, Tisandi, maybe Quebo, Nandu, Dedu, Damedu, Sego Udabadi, Nana Udabadi, Pina Udabadi, Wita Udabadi, Aloka Udabadi, Pikui, Chitayando. Igandoka Niroda, Igandoka Niroda, Yadisadi, Igadoka, Choya Niroda, Yadisadi, who yet Mingavia, Londo in Danda Night, Bobeshi, Mingavia in Danda Night, Bobeshi again, Kanai, and Nanudu, they do Majasa who gone to Medu, Niroda, the Sadiado Night, Sako told when the Minda, Nabina, Sakudi, Udabadi, Jinshaki, Boro Muga, Levi. Yana Dinyandi Udabadi, Tinsapi Boromuga Levi, Dinya Gogam Yabjati Dandi, Nabinyati Udabadi, Tinsapi Boromuga Levi, Winsa Totwin Dimian Dada, Wisanyati Udabadi, Tinsapi Boromuga Levi, Alogon Yamina, Aya Olendi, Udabadi, Tinsapi Boromuga Levi. You can do that, show your needle that Ria, this idea, so that the Dinya are shaking and caga. พระอลนโยยตันตมะตะคัมมะไม่ผิดแก่สุภูยะคุกัมมาระทินชาผิดพอละดิพระผิดแก่เฉิงคัมมะอุทุธิเนาะทุกข์นิโรธขอแต่ทุกข์จุญานิโรธอริยะทิสสาติยะก็ทั่วทวินติเมียนตัดแต่ญาณปัญญาสักขุหาทินชาผิดพอรอมุเกะอติญญาหาทินชาผิดพอรอมุเกะกวกวยเปียเปียติแต่ญาณปัญญาหาทินชาผิดพอรอมุเกะทั่วทวินติแต่อติญญาวิสหาทินชาผิดพอรอมุเกะ ญาณปัญญาอย่างนี้หาแล้วทินชาผิดพอรอมุเกะบาเรดีใบมาบ่งนี้โดวิเวนบาลีโดก็ไปบ่งนี้เปลี่ยนไปกောက်ไปเนเน่โดเปลี่ยนไปเนาะตมุริยะทิสสาใบมาตนาก็ตมุริยะทิสสาพอดโลนิโรธทิสสาใบมาตนาอิชုံงิ้งหมู่ก็แล้วตมุริยะทิสสาสุบิดีโลแล้วพอดตมุริยะทิสสาใบมาตนาเนี่ยก็กิเลสตาเสบาลงก็ตมุริยะทิสสาโดพอดโล Nirada this as a video of Yahoro Mubare. A lad of me
ตมุริยะทิสสะไผ่มาตณหากิเลสาเนี่ยตะกวะอกุโตเตียอาลุงก็ตมุริยะทิสสะโหรหมูทะโลกูดีนิโรธทิสสะไผ่มาเลยตณหากิเลสาเสบะเนี่ยตะกวะอกุโตเตียอาลุงโดยเฉ่งเย้หมู่โกเลนิโรธทิสสะဆိုပြီးဒီလိုဟောတော်မူပါတယ်เนาะနောက်တစ်ခုตมุริยะทิสสะไผ่มาตณหากิเลสาเนี่ยตะกวะอกุโตเตียอาลุงသန္တရာကိုလည်းပတ်စေတတ်တဲ့ကုသလမူလတရား 3 ပါး အလုံးကိုသမုဒိယသစ္စာလို့ဟောသလိုဒီနိရောဓသစ္စာဘိုင်းမှာလဲတဏှာကိလေသာအကုသိုလ်တရားအလုံးနဲ့သန္တရာကိုလည်းပတ်စေတတ်တဲ့ကုသလမူလတရား 3 ပါးတို့ရဲ့ချုပ်ငြိမှုကိုလည်းပဲနိရောဓသစ္စာဆိုပြီးဒီလိုလဲဟောတော်မူပါတယ်နောက်တစ်ခုတဏှာကိလေသာနဲ့တကောအကုသိုလ်တရားအလုံးနဲ့တကောသန္တရာကိုလည်းပတ်စေတတ်တဲ့ကုသလမူလတရားနဲ့ကုသိုလ်တရားအလုံးကိုလည်းသမုဒိယသစ္စာလို့ဟောခဲ့သလို ကိုနိရောဓသစ္စာဘိုင်းမှာလဲအလားတူပဲတဏှာကိလေသာနဲ့တကောအကုသိုလ်တရားအလုံးသန္တရာကိုလည်းပတ်စေတတ်တဲ့ကုသလမူလတရားနဲ့တကောကုသိုလ်တရားအလုံးကိုလည်းပဲအလုံးတို့ရဲ့ချုပ်ငြိမှုကိုလည်းပဲနိရောဓသစ္စာဆိုပြီးတော့ဒီလိုဟောထားတော်မူပါတယ်เนาะအဲ့ဒီဟောကြားချက်ကဘယ်အချိန်ကမှဒီချုပ်ငြိမ့်သွားတယ်ဘယ်အချိန်ကမှဒီရှုွက်ကိုမြင်အောင်ယောဂီတော်ကောင်းအနေနဲ့ရှုရမလဲဒီလိုမေးစရာရှိတယ် အဲ့ဒီအပိုင်းနဲ့ပတ်သက်လို့ဘုန်းကြီးဘုသူတ္တတခုနည်းနည်းထပ်တော့ပြောမယ်ဘုန်းကြီးတို့သတိပဋ္ဌာန်ဒေသနာတော်မှာဘုန်းကြီးတလောကယောဂတဲ့အတိုင်းနဲ့เนาะအာနာပါနကျင့်စဉ်နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့မြတ်စွာဘုရားကဒီကအရှိကိုသိအောင်ကြိုးစားအထုတ်ခြင်းရတ္တအတိုးကိုသိအောင်ကြိုးစားအထုတ်ခြင်းသဗ္ဗကာယအစလည်းအဆုံးအကုန်လုံးကိုထင်ရှားရှားသိအောင်ကြိုးစားအထုတ်ခြင်းပတ္တံပြအာနာပါနချုပ်ငြိမ့
Raga. We badana gubongo belusa hodre. Idi is that dawa gaya gaya nubadi we heredi. Bay dawa gaya gaya nubadi we heredi. Is that a bay dawa gaya gaya nubadi we heredi? Satisfactory hotter. Is that a male, ruba gaya, nama gaya, yogiya above, nandiya above on the onshiva? Veda male, ruba gaya, nama gaya, yogiya above, nandiya above on the onshiva. Is that a veda male, divamyaza, taka taka? Ruba gaya, yogiya above, nama gaya, nandiya above on the on taka taka shiva. Yogiya riga, ruba kanda, nandiya riga, nankanda, liba, ponida, kanangava, to do it, no? Yudhya Nadiya Navasura ne Kanangavasura Aduruve. Eri Shubha Gosanirija Izzada Vedama Yudhya Nadiya Goshu Nambi Kanangava Go Lindzi Nambi Nyambi Bancha Yu Nambi Soye Now the same Nyaswapya Pahole. Gumuriya Dhamma Nubha Diva Gaya Dhamme Viharadi Vaya Dhamma Nubha Diva Gaya Dhamme Viharadi Gumuriya Vaya Dhamma Nubha Diva Gaya Dhamme Viharadi Gumuriya Dhamma Nubha Diva Gaya Dhamme Rupa Gaya Nama Gaya Nai The Moody Adamanuba, the Wapchi John the Bone, his pitch and the Bago, Pamantata, Sule, the Pivy, and Muli, we heard a deed nearly eat. Gaya the me, Gaya net, Waruba Gaya, Nama Gaya net. We are the Manuba, the Wapchi John the Bone, his pitch and the Bago, Pamantata, Sule, the Pivy, and Muli, we heard a deed nearly eat. Gaya the me, Gaya net, Waruba Gaya, Nama Gaya net. The Moody away at the Manuba, the Wapchi John the Bone, his pitch and the Bago. Chojan the one he chojan the bog of Pama and Tata, she lets it if you and Muli, we heard it in Nile E. The dividend is in my Pia Hotta. No? I don't eat. She joined the one he pitching the ball. Chojan the one he chojan the balls of the necessity, eh? She joined the ones around it, but then always at the Moody Aruba, the Moody or another Moody Aruba, the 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 Moody Aruba, Engkau ni ganti ganti, balik thayar nak tu tambali lori go go kau biro, thakraji ni agak pun sulit apa. Sulur agak, dia kau biro tu biro dongker. Oi zaman aku baca, dia kata kan sura ajang dia dia, dia buat macam kanangga buat yodian hadiah tinsa pihang ulam yang siwa. Eri ajang dia dia pihmu, ajo kanangga buat dia pihmu ulam yang siwa, ubat tu kau. Nada kau oya zaman ubat dia surane badilu, belu siwa melu biro. We got an Ubadan, the Gara Gansura, a young Yari, Chongin Jinja, a joke and a Gabadu, Chongin Mu, who let me on sure.
ဝိဇ္ဇာရဏဥပါဒံတက္ကရကံဆိုတဲ့အကြောင်းတရားတွေရဲ့အပြက်ကိုလည်းမြင်အောင်ရှုရမယ်ခန္ဓာ၅ပါးတို့ရဲ့အပြက်ကိုလည်းမြင်အောင်ရှုရအောင်ဒီတော့ဒီနှစ်ခုပေါင်းရင်အကြောင်းတရားတွေသင်္ချာပြီးအကျိုးတရားသင်္ချာပြီးပေါင်းအကြောင်းတရားတွေချုပ်ရင်အကျိုးတရားချုပ်ပုံကိုလည်းမြင်အောင်ရှုရအောင်ဒါကတက္ကန္တပစ္စယတောဥရိယပြတ္တနာကိုခေါ်ပါတယ်နောက်တစ်ခုကအကျိုးခန္ဓာ၅ပါးတို့ရဲ့ဖြစ
ဒီဘိုင်းလေးပဲเนาะအဲ့ဒီအချက်နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဝိသုဏိမဟာဒီကဒုတိယတရားစာမျက်နှာ၄၂၁မှာအတိအကျဖွင့်ဆိုထားပါတယ်ဘယ်လိုဖွင့်ဆိုလဲဝိဇာနိရောဓရူပနိရောဓောတိအက္ခမေကညာနိနာဝိဇာယနုပါဒနိရောဓတောအနန္တနာရူပတနုပါဒနိရောဓောဟောတိပစ္စယဘဝေအဘဝတော ဝိဇ္ဇာနိရောဓရူပနိရောဓောတိဝိဇ္ဇာချုပ်ငြင်းခြင်းကြောင့်ယုတ်ကြည်ချုပ်ငြင်းခြင်းဟူသည်ကအက္ခမကညာနိနအမြတ်ဆုံးဖြစ်တဲ့အရဒ္ဓမေညာကြောင့်ဝိဇ္ဇာယအဝိဇ္ဇာယအနုဘာဒနိရောဓတောနောတဖမဖြစ်သောချုပ်ခြင်းဖြင့်ချုပ်ငြင်း၍တွားခြင်းကြောင့်အနာဂတသာရူပသာအနာဂတဖြစ်သောယုတ်တရားဤအနုဘာဒနိရောဓောနောတဖမဖြစ်သောချုပ်ခြင်းဖြင့်ချုပ်ငြင်းခြင်းသည်ဟောတိထင်ရှားဖြစ်ပေါ်၍
ကျင့်ကြောင့်အဘာဝတ္တအကျိုးတရားဤလီသင်္ချာမရှိခြင်းကြောင့်ဒီအရဒမယရတဲ့အချိန်ခါမှာဝိဇ္ဇာတိအနုဘာဒနိရောဓနောက်တစ်ဖန်ဘယ်တော့မှမဖြစ်သောချုပ်ခြင်းဖြင့်ချုပ်ခွန်မယ်ဘုန်းကြီးတို့ချုပ်ငိမ့်မှုကနှမျိုးရှိပါတယ်ဥပ္ပါဒနိရောဓဘုန်းကြီးတို့သန္တမတိရှိတဲ့ယုတ်တရားနန္တရားတွေကပြိဋိဘံမစံသေးဘူးဆိုရင်ဖြစ်လိုက်ပြက်လိုက်နောက်ထပ်အကြောင်းမကုန်သေးရင်ထပ်ဖြစ်မယ်
Good demand, no father, you know that, not a bedroom, but chicken machine. A joy and jam machine goes in on Chongin for the jungle. I did that we had that, you know that, so we don't take her and look down young of Jansen, you know, left hot about. A joy and jam machine goes in on Chokot and not a bedroom of young machine. And a bedding of my dear, we don't know about the Gara Ganega, a joy jam machine goes in on Chongle Miro. Ega mega nyanina, rada menya, sidewater a car, rada menya, so a jump. A drink jam machine goes in on Chome. Who yogi boga, Uriabia, Yambang Mabe, Siva did it. You Uriabia, Yansu needed a chain gasset of two, a puddles and like Yahana Lalo, me, Benet Yom. Puddles and Messi did it. Have been any puddles and got Pago Mion Shuabne? Rada Menyan Jok, who is at an Uba than the Kara Gansuri and Yong Yariha, not at the Paveroma, Machino Chokinji, a drink jam machine goes in on Chongin. Any Chongin got it at work. Pranibana Sudhiye Nauswema Pshipome Nagadada Rupada Nagapshide Yogiya Tomo Khana Ngabariha Ajwe Ajamashi Gonsi Yau Chongyin Dwarako Miya Onhan Shubha Priyansinga Dribran Jinsema Adija Khota Adhagran Jingari Gale Dirija Jaya Khota Nyasobhya Gale Engoto Jiga Nibahman Trebi Khota Pada Eri Wizarana Uba Dadigara Ganiga Aradame Yogi Chinkajama Ajunja Mashi Gonsi Yong Chong Mimigala Aradame Yong De Uso Yetu Aradame Yome Chendi Viso Balo Yomala Anagalo Yomala Anaga No Anaga the Chains of Anaga Melodo Dija Majotan Divo Mayana Chino Divo Anaga Bo No Boa the Kuku Jama Yan Hachimese No Boa the Kuku. The Kuno Boma, Radam, Sight, Chinkama, Wizarana, Uba, and the Karagan, the Junja machine goes on Chome. And you know, Chongin Guanjin jump, not that Japan, Brini Bada, Sudi, and Nelsuema, Kanagawa, Yogi, and Nadia, Veroma, Tapi, Machito. A Machito, Chongin, Chongin, move me on Shuba, Savido, Dilu, Hotta. Any Shugwe got needed at this side of Mube. Any needed at this side, logging, we bought the nine Yamche, 220 at the needed at this side. Uriyavya Nyabaima Brilamira Mega Bali or Juma Hotare. We don't even at Jagaragale Uriyavya Nyabaima Dishuga Shubo Tedwin with a Prince of Tapare. Piyashingale Madri Brana, no damma, we badana Baima Dishuga go Shuboya address Tedwin with a Hojaswar of Buhare. Any needed at this I got to you. Any lo Uriyavya Nyabaima Gulo needed at this I got me on Shubi Yogi Boko got.
ဒီယုတ်ဉာဏ်တည်းဒီအကြောင်းတရားဒီကိုအနိစ္စဒုက္ခအနတ္တလက္ခဏာရဲ့သုံးတန်တင်ပြီးဆက်ပြီးဝိပဿနာရှုရှုလိုက်တဲ့အခါမှာအဖြစ်ကိုမကြည့်တော့ဘဲနဲ့အပြစ်တတ်တတ်ကိုကြည့်ပြီးရှုလိုက်တော့နောက်ဆုံးဖြစ်မှုကိုမမြင်တော့ဘဲနဲ့အပြစ်တတ်တတ်ကိုမြင်ပြီးအဲ့ဒီအပြစ်တတ်တတ်ကိုမြင်လိုက်တဲ့အချိန်ခါမှာသင်္ခါရုပ္ပကညာတော့ရောက်ပြီဆိုကြတယ်အဲ့ဒီရောက်တဲ့အချိန်ခ
Which advance that Nandia de Gonis at the Vanda Dalaknaido, Nandia be shoot like. Shoot like the other body men upon your side. The guy Dudiazan, Dudia Menya Ponya Yashi, that Pedra Dudiazan was up be shoot. Dania Menya Ponya called it Nagami Menya Ponya Yashi, Pedra, Dadiazan was up be shoot. Throw that Menya Ponya called it Rada Menya, Rada Ponya Yashi, Pedra, throw that and go with up be. ဆုဒ္ဓဇာနန္တရားတွေကိုအနိစ္စတုက္ကန္တတလက္ခဏာသုဒ္ဓန္တပြီးတော့ဝိပဿနာရှိတယ်။အဲယောဂီပုဂ္ဂိုလ်လည်းအဲ့ဒီသင်္ခါရပက္ခဉာဏ်ပိုင်းရောက်လို့ရှုကံဆုံးပြီးဆိုရင်ကိုယ်တိတ်နေတဲ့သင်္ခါရတရားကိုဥစ္စာပေးပြီးရှုနိုင်ပါတယ်။စိတ်ထားကိုရွေးချယ်ခွင့်ရှိ။ယောဂီတို့ရောမြတ်မြတ်ကိုဘုန်းကြီးတို့သူတည်တဲ့တာပြုကြည့်တဲ့အခါမှာတချို့ကတတ္တယဇံကိုသိနှိမ့်ချိုက်တာ။တတ္တ
ပြီးနှိမ့်ဆိုင်တဲ့သဘောရှိတယ်။ဒါဘာကြောင့်လဲဆိုတော့အကြောင်းရှားဖွေလိုက်တဲ့အချိန်ခါမှာအတိတ်ကပါရမီအပေါ်မှာအခြေဆက်အတိတ်တုန်းကပါရမီတွေဖြစ်စဉ်အခါမှာပရမသန်ကိုဥစ္စာပေးပြီးတော့ဝိပဿနာဘာဝနာကမ္မထံစီးပြောင်းခဲ့ဖို့တဲ့ဒါကတစ်ချက်ပရမသန်တရားတွေကိုဝိပဿနာရှုခိုင်မှာအရိယာမေညာဆိုင်ရင်ကောင်းလျင်ဆိုတဲ့ဥဒိကျဖြင့်ပါရမီကိုထူထောင်ခဲ့တယ်ဆိုရင်ထုတ်ဖို
ဒီကဝိပဿနာကိုရှုခြင်းနဲ့ဆန္ဒတက်ကိုပေါ်လာတဲ့အတိဘာရမီရဲ့ဆွမ်းအားကြောင့်အလားတူပဲဒုတိယဇာတတိယဇာသရုပ်သာဇာနေမှာလည်းပုံစံတူပဲအတိကဘာရမီဖြစ်စဉ်အချိန်ခါမှာမိမိတို့ကဒုတိယဇာသုံးဖို့တတိယဇာသုံးဖို့သရုပ်သာဇံကိုဝိပဿနာရှုခဲ့အရိယာမဉ္ဇဏ်ပုံညာစัจခြင်းနဲ့ဆိုတဲ့စိတ်ဓာတ်ဖြင့်ဘာရမီကိုထူထောင်ခဲ့တဲ့အတွက်ထိုကံကအကျိုးပေးတဲ့ကုလနောက်ဆုံးဘဝ
ကိုယ်ပြန်အလုံးတော်ကတော့သူကပရမသန္တုရိယသန္တတရားသံသုဒ္ဓသံဒီဇန်ဒီကိုသူကညွှန်ချက်ပါပါနော်။ဒါကြောင့်ယောဂီပုဂ္ဂိုလ်ဒီအဲ့ဒီလိုဝိပဿနာရှုလိုက်တဲ့အခါမှာအရိယာမေညာပုညာဆက်ပြီးဆိုကြတယ်။အရိယာမေညာပုညာဆက်လိုက်တဲ့အချိန်မှာအရိယာမေညာပုညာတို့ကအဲ့ဒီမှာအတ္တကတ္တအငြိမ့်တဲ့နိဗ္ဗာန်ကိုလှမ်းပြီးအာယုံပြုတ်ချက်ပါတယ်။ အဲ့ဒီအတ္တကရတ္တအငြိမ့်တဲ့နိဗ္ဗာန်ကလောကုတ္တရာမြေတ္တသစ္စာတရားဖြစ်ပါတယ်နော်။ဒီအချက်နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့တရားကြီးတွေနည်းနည်းလေးနားပေါ်လဲရှင်းအောင်ဘုဒ္ဓတရားရအောင်ဘုန်းကြီးတို့စာပေနယ်မှာအငင်းပွားနေတဲ့ပြဿနာလေးတစ်ခုဘုန်းကြီးနည်းနည်းတော့ပြောချင်ပါတယ်။သတ္တဥပါဒိသေသနိဗ္ဗာန်အနုပါဒိသေသနိဗ္ဗာန်ဆိုပြီးတော့နိဗ္ဗာန်နှစ်ခုရှိတယ်။အတ္တကရတ္တနိဗ္ဗာန်
ဥပါတိဒေသနိဗ္ဗာန်စရကပါကသင်္ချာရှိနေသေးတယ်ဥပါတိကျွံ့ကြံနေသေးတယ်ဘာတွေလဲဆိုတော့ခန္ဓာ၅ပါးတော့ရှိနေသေးတယ်ဒါပြင်နဲ့နိဗ္ဗာန်ဆိုင်တယ်ဒါဘာပြောတာလဲလို့မေးတော့ဝိဇာတနာဥပါဒံသင်္ခါရကံဆိုတဲ့ကိလေသာဝကာမဝဋ်တွေကိုအကျွံ့ကြံမရှိကိုယ်စဉ်အောင်ပယ်ရှားလို့တော့ပြီးသွားပြီဒါပြင်နဲ့ခန္ဓာ၅ပါးကရှိသေးတယ်ခန္ဓာ၅ပါးရှိနေတဲ့အတွက်ဒီဥစ္စာကိ
Kavine Kanangabaga, Tinsan Sini did it. Tinsan Sini did it, Kanangabaga, Junjan did it, Sonore. The Pia Long no Bago, Piansin Bago, Yan Bimaswin. Piansin Gasura, Zamadi, go, we bought the Rashuga, Radamat Radical Sanctuary, Pilida Alun Kongabi, Pochin Kama, Piansin Bandama, Pilida Prinivan Sandabi, Pilida Kongabi, Mamma Machine, Dravide. Listen now, what said we didn't know on the Kanangamaga Chani Di. Chani Di at Redam. Body Mandai Mafia alone of the Tao body that Nibana Jango, Winston A. Lupia. A new body in that Nibans Ragado, Pia Londo Hub. Listen now, what did of Kudina Yuma Brindivan Sano move on the Alondiga. A Brindivana Sudi and Nazaman, not a Kanangaba at the Pedoma Tapi Machido.
မဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်အဲ့ဒီလိုပြိဋိဘံစံပြီးခြုံငင်းသွားတာကိုတော့အနုပါတိဒေသနိဗ္ဗာန်အကျွင့်အကြံမရှိခန္ဓာ၅ပါးအကျွင့်ကြံလုံးလုံးမရှိတော့ဘဲနဲ့ခြုံငင်းသွားတယ်လို့ပြောတော့ဟုတ်တော့နောက်ထပ်ပြဿနာတစ်ခုကသဗ္ဗပါတိဒေသနိဗ္ဗာန်ဆိုတာကဘာလဲခေါင်းကကိလေသာပြိဋိဘံအနုပါတိဒေသနိဗ္ဗာန်ဆိုတာကခန္ဓာပြိဋိဘံလို့ပြောတော့တယ် ခန္ဓာ၅ပါးရဲ့ချုပ်ငင်းမှုပဲ။သဗ္ဗပါတိဒေသနိဗ္ဗာန်ကကိလေသာတို့ရဲ့ချုပ်ငင်းမှု၊အနုပါတိဒေသနိဗ္ဗာန်ကခန္ဓာ၅ပါးတို့ရဲ့ချုပ်ငင်းမှု။ကိလေသာချုပ်ငင်းမှုကဘာကြောင့်ဖြစ်ရသလဲ။ခန္ဓာ၅ပါးချုပ်ငင်းမှုကဘာကြောင့်ဖြစ်ရသလဲ။ဒီအကြောင်းကိုပြန်ပြီးစမ်းသပ်ကြည့်လိုက်တဲ့အခါကျတော့တို့ကအကြောင်းရှိတယ်။ဘယ်လိုအကြောင်းရှိလဲ။ဘုရားလောင်းတော်ကခန္ဓာ
ဒုတိယဇံကဝင်စားပြီးဒုတိယဇဏ္ဏတရားတွေကဝိပဿနာရှုခဲ့အဂါရဂမိမေညာပုညာစိုက်တယ်တတိယဇံကဝင်စားပြီးတတိယဇဏ္ဏတရားတွေကဝိပဿနာရှုခဲ့အနာဂမိမေညာပုညာစိုက်တယ်သုဒ္ဓဇံကဝင်စားပြီးသုဒ္ဓဇဏ္ဏတရားတွေကဝိပဿနာရှုခဲ့အရဟတမေအရဟတဖို့စိုက်သွားတယ်အရဟတမေအရဟတဖို့စိုက်တဲ့အချိန်ခါမှာအရဟတမေညာအရဟတဖို့ဉာဏ်ကဘာကိုအယုံပြုတယ်လဲ အဋ္ဌင်္ဂတ္တအငိမ့်တ္တနိဗ္ဗာန်ဆိုတာဒီမင်းတကယ်ဘာလို့တော့မဟုတ်တော့ပါဘူးအဋ္ဌင်္ဂတ္တဆိုတာကဇွန်တကူသောအကြောင်းတရားတွေဘာမှပြုပြင်လို့ဖြစ်နေတာမဟုတ်ဘူးသူ့သဘာဝအတိုင်ပင်ကိုတည်ရှိနေတဲ့နိဗ္ဗာန်တည်းအဲ့ဒီအဋ္ဌင်္ဂတ္တအငိမ့်တ္တနိဗ္ဗာန်တရားတော်မြတ်ကြီးကိုအရဟတမေညာဖုန်ညာကသွားပြီးအာယုံပြုတယ်အရဟတမေညာဖုန်ညာကအာယုံပြုလိုက်တဲ့အခါမှာအရဟတမေညာ
อะนิงกระดาอัญญัญญะนิพพานเนี่ยอรัตตะเมญญะพุญญานุก็ป้องส่งมีจริงกะอจองเตียะแล้วเนี่ยกิเลสตาชုံจင်းบุมาอจองสิลามไม่ใช่อูล่ะไม่เห็นเป็นรูปเพียงมั้ยล่ะสิกิเลสตาเนี่ยชုံจင်းตัวเนี่ยอะด้วยยะหานามะเพียงมีต้องหมดพระพิธรไม่ชอบมีถูรองแค่ได้กุตุกะอกุตุกันดีและนอกถ้าอโจไปเนี่ยสวดเองเนี่ยกုံว่ากုံตัวเนี่ยอะด้วยจ้ะ ปรินิพพานสุติพระอาจารย์ปรินิพพานสันไล่ได้อาการปรินิพพานสุติเนี่ยนอกส่วนมาขันธ์5ก็อติฐัพมีขึ้นในสวาอะไม่ใช่หรอกไม่ใช่ในไอ้ตัวขันธ์5ก็เลยอจွင့်จําไม่ใช่กุศลอ๋อชုံจิ้งตัวไอ้ชုံจิ้งพุทธะอนุปาทิเตตะนิพพานโหลเนี่ยขอได้ขันธ์ปรินิพพานโหลเนี่ยขอได้ไอ้ขันธ์5รู้เนี่ยชုံจิ้งหมู่มาอาจารย์สิล่ะไม่ใช่หูล่ะโหลไม่เห็นสิเนี่ยไม่รู้สิแหละ อนิกระดะอนิจจานิพพานเนี่ยดิอริยมัญญะปุญญังတို့ก็ป้องสั่นหมี่ได้ด้วยจ้องฌานนี้กิเลสตาก็กုံเนี่ยกิเลสตาเนี่ยชုံจင်းตัวได้ด้วยกุตุกังอกุตุกังนี่ก็อโจไม่เป็นไหนกุตุกังอกุตุกังนี่ก็อโจไม่เป็นไหนเนี่ยด้วยจ้องนอกถ้าบวชติสุดะขันธ์5บาผิดเพิ่นไม่ใช่หรอกเป็นเนี่ยลုံๆชุบตัวได้ถ้าจ้องขันธ์5รู้เนี่ยชုံจင်းหมู่มาแล้วอโจสิดล่ะไม่ใช่กูล่ะไม่สิเนี่ยแหละถ้าเป็นเนี่ยอโจไม่สิดาก็บาแล้ว อริยมัญญะปุญญังอรัตตมัยอทุฏฐะธรรมอริยมัญญะปุญญังတို့ရဲ့အာယုံဖြစ်တဲ့အသင်္ကတဓာတ်အငိဋ္ဌနိဗ္ဗာန်တရားတော်များကြီးကတော့အကြောင်းမရှိဘူးဒါကြောင့်သူ့ကိုဘုရားရှင်ကအသင်္ကတဓာတုဆိုပြီးတော့ဓမ္မသင်္ကတိပါဠိတော်မှာဒီလိုဟောထားပါတယ်เนาะဒါကြောင့်တခါကြီးနေနိဗ္ဗာန်ကို၃မျိုးခွဲပြီးနားလည်မှတဖို့ပေါ့เนาะသာဥပါတိတ္တနိဗ္ဗာန်ကတခုအနုပါတိတ္တနိဗ္ဗာန်ကတခုဒါကအကြောင်းတရား อันนี้ก็ได้นิพพานก็ตะคู่ถ้าก็อจองเตียะเว้เนาะไอ้นี่တော့อจองเนี่ยอโยคွဲပြီးတော့အခုလိုနားလည်ရမယ်ခုနိရောဓသစ္စာဘိုင်းမှာနှစ်မျိုးလုံးကိုဘုရားကဥတည်ပြီးဟောနေပါเนาะကဲပြန်ပြီးနားကြည့်ကြရအောင်ဒီတော့ဒီနိရောဓသစ္စာတရားကိုဘုရားရှင်ကနှစ်မျိုးလုံးကိုပဲဤကနိရောဓအရိယသစ္စာတရားလို့ရှေ့ခင်ကမတိဘူးတဲ့ဒီနိရောဓသစ္စာတရားကြီးအပေါ်၌ ထိုးထွင်းသိမြင်တတ်တဲ့ဉာဏ်ပညာစက္ခုတိဘုရားရှင်ရဲ့တန်တမ္မာသင်္ချာဖြစ်ပေါ်တော်မူခဲ့တဲ့အသိဉာဏ်ဤသင်္ချာဖြစ်ပေါ်တော်မူခဲ့တဲ့ဝေကွယ်ပြပြသိတတ်တဲ့ဒါကလောကီဝိပဿနာဉာဏ်ဖြင့်ထိုးထွင်းသိအပ်တဲ့ဝိနိရောဓသစ္စာဒါကလောကုတ္တရအရိယမဉ္ဇဏ်ဘုံဉာဏ်ဖြင့်ထိုးထွင်းသိအပ်တဲ့နိရောဓသစ္စာဆိုပြီးဒီလိုကိုယ်ကပြပြသိတတ်တဲ့ဉာဏ်ပညာဟာလည်းသင်္
not to go, it's a young go, catching set horror.
Tanko bini dandoka nirodariya tisanti singkata bandi me pekawe. Ove nanundu de dudame du seko udabadi, yana udabadi. Dinya udabadi, weza udabadi, aloga udabadi. Pekawe chetayando. Tanko bini dandoka ariya doka nirodariya tisanti doka choya chojong shiti nirodariya tisatiago. This is the same thing. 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 ยินยากกกแม่ๆติดันติญัญปัญญาติอุตตบาติทินชาภิพพรมุกะเลยปิวิสาติญญวิสาติโททวินติเมนตัตติอติญญวิสาติอุตตบาติทินชาภิพพรมุกะเลยปิอโลกญัญปัญญาอยอกอันเลนติอุตตบาติทินชาภิพพรมุกะเลยปิถ้ากระดิยะหังปิญญโนรันติสาติยะกะงาเมมอกปิกะเมเตียเวหลุดิโลโททวินติตัตติญัญปัญญาเมสิอติญญะนิทินชาภิพพรมุกะเลยนอกตะคุกระดัญญังกุเมสวาภะเสขอรมุเมเนตังขอปณีตันทุกขะนิโรธาริยะติสันทุกขะตันติเมภิกขะเวโกเมอนันตุตุเตตุธะเมตุสะกังอุตตบาติญาณะอุตตบาติปิญญาอุตตบา
dukkha chokyan nirodha iya nissa diya ko thissi gadan di myamho pyu akhe mi le bi hu ywe me nga phaya shin tan tan thai pobbe shin ya kan khan thai anattu tu de tu ma cha so pu kong tho tame tu nirodha thissa diya tho thai sakkhon tho twin tin myin dat de nyam pinya sakkho di uddhava di thinsa phit paw do mu ka le bi ñana ati ñani uddhava di thinsa phit paw do mu ka le bi Yinya Gokhan Pyan Pyan Thitabhi Nyan Pinyan Thi Uddhabhati Thinsha Phit Paw Daw Mu Kha Levi Vaisa Tho Twin Thi Myin Dat De Atinya Vaisa Thi Uddhabhati Thinsha Phit Paw Daw Mu Kha Levi Alongo Nyan Pinyan Ayaw Alin Thi Uddhabhati Thinsha Phit Paw Daw Mu Kha Levi Hi Nirodha Thissa Diyakho Nga Gore Myin Maw Pyu Mi Bi Sore Hi Lo Atinya Myin Si Ha Nga Phyan Shin Ye Nan Nan Daw Ma Thinsha Phit Paw Daw Mu Kha Phare Adi nyaha tinsha phi boro mungare, goga miya miya tira de, nyambi nyaha tinsha phi boro mungare, thotun tita de, wisa nyaha tinsha phi boro mungare, nyambi nyaha ayao lini hale tinsha phi boro mungare pare. Niroda disa ne padhalo le, disa nya, kaisa nya, kata nyan sobiro, nyambana pale, kompa. No? Nodaku miya sobhya se horo mungyami, Dukkha chokya nirodha nibbantu yong chong chin se me, no? Idhan dukkha nirodha gami nibbani patari hadisanti me pekhwe. Bhove nanudu dedu dhamedu sakho udhapati nyana udhapati. Vinya udhapati vaisa udhapati aloga udhapati. Pekhwe chita yandu. Idhan dukkha nirodha gami nibbani patari hadisanti. Inga dukkha chokya nirodha nibbantu yaujong jisim pshiti meka ariya disariyati huye. Bhove shiyake khane nanu du dindu maja sabu gongto tume du dukkha chokya nirodha nibbantu yaujong jisim pshiti meka ariya disariyati huye. Me nga phya shiyi tantan hai. Sakho vung kongha bhya bhya di mien tante nyan bhya sakho di udhava di tinsam shi paro mu ga levi. Nyana di nyan di udhava di tinsam shi paro mu ga levi. Vinyā gōgāyā mīyā mīyā dī dādī, nyā mīyā dī uddhāpā dī tinsā phī pārā mūgā lēbī. Vaisā thotun dī dādī, dī nyā vaisā dī uddhāpā dī tinsā phī pārā mūgā lēbī. Alokā nyā mīyā ayau alin dī uddhāpā dī tinsā phī pārā mūgā lēbī. Īgā dukkā chūyā nīrodā nībhāntu yau jāng jēnsēn phī dī. Bhagā arīhā dī sādīyā lō, īlō thotun dī dādī. Nyam jinyan sakho ni tinsha phi paro mugare, adi nyam di tinsha phi paro mugare. Gwagwem jya jya di dhate, nyam jinyan di tinsha phi paro mugare. Thoto thwaten di miyan dhate, adi nyam vajra di tinsha phi paro mugare. Nyam jinyan ayao len di tinsha phi paro mugare. Nabhutra mahdi ne tham jyoyeno.
Chokan Choya Niroda Nibando, Yang Jong Jensen, Pitta, Mecca, Ria, this idea from Mecca, dear Governor Bale, Shiba, no? Mama Deti, Mama Dengaba, Mama Waza, Mama Gamanda, Mama Aziwa, Mama Wayama, Mama Dadi, Mama Damadi. Only the Mecca, dear go, Shiba. Manabuddha and Boguri, Ponin and Nabuja Mandi, and Tassin Java, no? Any man, Ramata, bang male, making dear go shibabe. We badna bang male, making dear go shibba. Aria menya bang male, making dear go shibba, so we are lonely, matabo dure. Ramata, bang magunaga, anabanago, atopi, so just, no? Anabanagamatango, says the ato like the chinkama. Willing Bagani, willing to live for my new as well, Gabby, did it at Maria, so I got willing to live yet. Go, no make a chin, you love me. Chilling down one day, Anabana, but if I got no make a chin, you love me. Told you in Dog one day, Anabana, but if I got no make go, I am your beetle, the Maria go sell it, thrown out of the car. Chilling down one day, did no make him a Bavana Zigga, new as well, got TV, Nimio. Such as Zuzu, a two mian mian, she was done, some who called the dad, so be that is Robia, a mention to the world. He didn't know one day, Anabana, Brivaga, no major man, Zuzu, such sadness. Pavana said that new was a cup, he needed the work with Sandu Kavare, Taga Tomata Vine, no? And he came, Mother Megan, dear Goshibashi. Arago Ponin and Tabi, yet the Yaman. He looked the Matago to Donet, Pogo got shoes on, Mama Waza. มังกันโดสกะกบยะโสเจมัมมากัมมันตะมังกันเนี่ยอลุเตกโลชิถ้าก็วะสีด้วยใจ 4 บาก็ช่องเจียมั้ยกายด้วยใจ 3 บาก็ช่องเจียมัมมาอาสิวะมังกันเนี่ยอะเตมวยผู้ชื่ออ่ะทีนี้ละมังกันต้องบาอพอมายัดดิปี้มาตุกะตมาติโกถรองเลยถรองไล่ได้เฉยกันมาศีลินตบะนี่แหละดิอานาปานะปริภากะนมัยโกถั่วทวินติมีเนี่ยแต่ตัวก็ปัมมาทิฏฐิฐานะธรรมทิฏฐิขอบาล ကျင်းလင်တောက်ပါနေတဲ့အာနာပါနပြိပကနမိတ်အာယုံပေါ်သို့စိတ်ကိုချက်ရှုတင်ပင်းနေတဲ့သဘောလေးကသမ္မာသင်္ကပ္ပကျင်းလင်တောက်ပါနေတဲ့အာနာပါနပြိပကနမိတ်အာယုံကိုထွတ်ထွင်းသိအောင်ကြိုးစားအထောက်နေတဲ့သဘောကသမ္မာဝါယမကျင်းလင်တောက်ပါနေတဲ့အာနာပါနပြိပကနမိတ်အာယုံကိုထက်ခန့်ထက်ကအမှတ်ရနေခြင်းသဘောကသမ္မာတတိကျင်းလင်တောက်ပါနေတဲ့အာနာပါနပြိပကနမိတ်အာယုံ၌ဘာဝနာစိတ်ကညီဝစွာကပ်ပြီးတည်
dunia zaman yau biso yang tambah dekat bah mekengga piok baru mekeng dia ko konapa dunia zaman ni konapa seluruh zaman saya tu ni konapa cipta, no? Jangan tambah cakap ini, wibat cakap yau labi sini kerja lo, bahagut tambah dekhi kau dale, saya sehingga mahadri beranak tu tambah nama dekhi lemiu kau tambah. Dukha jnana, dukha dhamudhiya jnana, dukha nirodhe jnana, dukha nirodha khamini apri bhraya jnana sovi lichek khatara. Dukha tisa kore khanangava yodhya nandiyya go dhodhwinti dhete jnanti nama dheti. Dhamudhiya tisa kore jyongdosa nemu brisa dhamubha dhamudhiya go dhodhwinti dhete jnanti nama dheti. Dukha tisa dhamudhiya tisa nabadoye chongyaya chongyay jyong. Chongyin mo go to twenty day. Kongyi gonna got simja get it. A jongyi di chongyin jinja, a jinja machine goes in on chongyin jinja, jokana ngabado, a jinja machine goes in on chongyin mo go to twenty day. Get the hobby. No? Eddie to twenty day day, nyandi, mamma deji. Eddie to twin, doka choyan yoda than nibando, young John Jensen look, cause what a mega area this idea go to twenty day, nyandi, mamma deji, so be mamma deji, limu si. Vipadana vaihmaga, poniro. Yogi nani lesanija, kanangava doka disadiari bodivi, and isadoka nadalakana don't and debido doing vipadana shunavi. The Muria disakore, a jangiari gole hotel mazo divi, and isadoka nadalakana don't and debido doing vipadana shunavi. Shulai nechinkama, to doka disad Muria disa, mia needed yari go, tinkaradi halo kovale. Tondengaradiyaniya Pimu Biyamu Bho Ji Biro Nisa Dukha Nata Lakhna Yitong Dhan Tienvi Shulai Dekha Pimu Le Tienshare Biyamu Le Tienshare Siddhe Khna Dain Yokhna Dain Yokhna Dain Hima Upa Chi Vengo Sanitija Mien Biro Shinshin Lele Adinyanga
ဖြစ်မှုပြမှုကိုမြင်ပြီးအနိစ္စဒုက္ခအနတ္တလက္ခဏာသုံးတန်နဲ့တွေ့နေခြင်းတင်ပြီးတော့ဝိပဿနာရှုနိုင်ပြီဆိုရင်ဘာလို့ရတယ်ညာတင်းစညာနေစဥပ္ပဘိဝိပဿတိညာတလို့ခေါ်ဆိုအပ်တဲ့ဒုက္ခသစ္စာမှုတော့ဒုမရိယသစ္စာအမိယနေတဲ့သင်္ခါရတရားတွေကိုလည်းအနိစ္စဒုက္ခအနတ္တလက္ခဏာသုံးတန်တင်ရှုရညာတလို့ခေါ်ဆိုအပ်တဲ့ရှုနေတဲ့ဝိပဿနာညာကိုလည်းတစ်ဖန်ပြန်ပြီးတော့အနိစ
ဒီကနှမျိုးလုံးရှင်နေခဲ့မှာဆိုရင်စိတ်စိတ်တည်း33ဉာဏ်လေးလုံးရှိပါတယ်အဲ့ဒီ33ဉာဏ်လေးလုံးထဲမှာနံပါတ်1အတိညာဝိပဿနာဉာဏ်တမ္မာဒိဋ္ဌိလို့ခေါ်တယ်ဒါဝိပဿနာတမ္မာဒိဋ္ဌိပဲဥပမာဒုက္ခသစ္စာသမုဒယသစ္စာခေါ်တယ်သင်္ခါရတရားတွေကိုအနိစ္စလို့ရှုတယ်အနိစ္စလို့ရှုနေတဲ့ဉာဏ်ကိုတစ်ခါပြန်ပြီးတော့ဝိပဿနာရှုရတယ်ရှုလိုက်တဲ့အခါမှာအဲ့ဒီဉာဏ်က
ไอ้ที่นี่เนี่ยตัมมาทิฏฐิอุสงนี่เนี่ยดิเสสติได้เกิดเปลี่ยนไปแล้วตัวอ่ะวิปัสสนาชั่วชั่วไล่ได้เฉยๆก็แล้วไอ้วิปัสสนาญาณเนี่ยมาดิติงคารัตตยะรู้เนี่ยอนิจจังอัญญะทุกขังอัตตะอัญญะก็ทั่วทวนติณีเนี่ยตัวก็ตัมมาทิฏฐิโทติงคารัตตยะรู้เนี่ยอนิจจังอัญญะทุกขังอัตตะอัญญะก็ทั่วทวนติอ๋อ 조사아도니데도보가나마와야마조등가라디야루야니사두가나다아친야고엄마야니데도보니가나마데디조등가라디야루야니사친야두가친야나다아친야고아요두쿠고친야두쿠고보네바바나세가니와서가비디니데도보니가나마도마디위바드나도마디코바레봉래도 에디 맥겐디에고 나바고 위바드나냐아케마피진니데보고가 남아 와산 담아 가마다 담아 아지와 거래 디라 맥겐 동바 아포마 야디 비마 피진 디라 맥겐 동바냐 거누가 맥겐디에고 나바 봉래도 맥겐 10바 피바 에디 디라 맥겐 니고레 요기 보고가 판변비로 위바드나 슈와 바레 에디로 슈나미 소예 Logi we badana nya a kaima di boga, logi we badana megan diago shibago, totin di pipa. No? We badana nya a kaima le, megan diago nabale, shiba. Eddie, we badana nyaniga, yinja lalo. We badana nyanoya a soma, aria menya ponya, bola viso, aria menya ponya yoga, bago lamp, ayon bule. Adden gadada, nyaja, nibago lampi, ayon bule. Any other than that, and need that, need one good luck. Are you needed? Ria Menyan, send one middle and Megan Diego, Shiba Shiba, Aragara, Lakura, Ria Mega, this up to there. Honaga, Tomata, we might disinit Megan Diego Shiba. We bother than Yan came by disinit Megan Diego Shiba, Roga, Logi Mega, this up Yahi Pippa. Mega, this Ago, Bamyan, Suraga, where Mega, this Ago, Poya, Dremido, Logi Mega, this Ago, the Poya. Logi mega this ago bajan quadratro. Logo raria mega this a yasi into Pomia Jim Pipare. Tajo Megan Shibago Boratra, Logi Megan go Bajin Pin, Logo ra Megan go Pomia Jim Hobo. Logo ra Meganga, Punido. Aria Menyan is Sendua needed Megan Diego Shibago, Logo ra mega this a locore. Aria mega. Thought about the messaging to Jay Mepit and Nagin Mepibu. Follow me up. Sagaragami mezzo let the game of it and the game of people follow me out. Anagami mezzo let the game of it and the game of people follow me out. Arata mezzo let the game of it and the game of people follow me out. What on it? The game thing is the Lunga Gisaka, we got enough of them in touch, Lunga with Lunga Gisa, Pama Duma, Machine. Machine addressed the Jane and Eddie, Uma Arata met Jane and Gilida Alonga to address them, he calls him special like it. Not a villain that is seen in the lover to be tapping Bebo John Machido. No longer gives a good people. You got it, not that name that name, but I own you need it. Longer does it in the kitchen, so you don't allow to do it. A joke here, the area posing, had to pose a picture. Any longer, the area mania came out. They see needed, making Diego Shibaga, Palello Miro. I think that Nida Nibang go to 20 million needed the Poga, Namatiti. I think that Nida Niba, I own Bodo, Sigo Shishu, Dimbe needed the Poga, Namatinkaba.
อันนึงก็ได้อันนี้ได้นิพพานอายุงก็ทั่วถึงที่อันจุดนั้นอัตถุนี้ได้ตัวก็นามวายมะอันนึงก็ได้อันนี้ได้นิพพานอายุงก็ไม่ยานี้ได้ตัวก็นามตัดดิอันนึงก็ได้อันนี้ได้นิพพานอายุงก็นั่นสิยิ่งว่าสกปรกดีนี้ได้ตัวก็นามตมาธิปองนี้ดอกไม่เกี่ยงกับนับอันนี้อันนี้ยังไม่ได้เด็กก็นามวาสัมมาพิอันดำเนินนักเสด็จกิเลส นามกรรมดั้งมาพิจารณาเสด็จกิเลสนามอาศัยว่ามาพิจารณาเนี่ยนักเสด็จนี้เด็กกิเลสอันนี้กิเลสอันนี้เจตโกจุนยามสีกุศลเป็นชาบิเลยเป็นชาเลยเดียดเดียวจ้ะนามวาสัตถ์โหนามกรรมดั้งโหนามอาศัยว่าทุกคนเลยเสียชีวิตในวาระเสียชีวิตในเนี่ยดีละเมื่อเกิดต้องบ้านเนี่ยคนก็เมื่อเกิดเดียกงาบ้าพงในดอกเมื่อเกิดพนักพิจารณาเลยเสียบ้าถ้าเราก็ลูกหลานเรียกเมื่อเกิดดิษฐ์ใครมาที่สิ่งนี้เด็ก แม่เกณฑ์เดียกุศลบาปชิบาร์เอ้ยอันนี้แม่เกณฑ์ดิษฐ์ดีอะไรกันฮะฮัลโหลอะไรวามยามเมตยาดีพิเดสุบิพิยาเชิงกัตทุจริตีบาร์เนาะที่แม่การียาดิษฐ์ดีอะไรวามยามเมตยาดีพิเดลุทุจริตีเด็ดเด็ดยามปีนี้สักกูฮาเลยยามเช่นตั้งนามาที่ชาพิบอรมุเกเรอันนี้ยามฮาเลที่ชาพิบอรมุเกเรก็เป็นยามที่เด็ดเด็ดถ้ากันลูกีแม่การดิษฐ์ ถ้าก็ลูกรู้นะแม่ก็ดิสานสัตย์ที่เป็นดีลูกก็กำลังจะพยายามค้นจะติดเด็ดอันนี้ยังปีนี้เลยที่ชาพิบอรมุเกเรทุกทวนติดเด็ดอันนี้ยังไว้ใจเลยที่ชาพิบอรมุเกเรยินยันยังอายุอันนี้เลยที่ชาพิบอรมุเกเรถ้าก็ดิสานเนาะน่าจะคุ้มยศพี่กิจสัญญ์ก็เสพพิบอรมุเกเรยังขอบันทึกดูการีรอดากามินีบริบดาริยาดิสานพาวิดาบันทีไม่ไปคุย โอเวนันดูเดนดูดามิดูสักกูอุดบารีญาณอุดบารีปิญญาอุดบารีวิชาอุดบารีอารมณ์ก็อุดบารีภิกขุเวชินตายันโดยังขอบันทึกดูการีรอดากามินีปฏิบัติอริยเดชันจะทุกข์ก็ช่วยนิโรดานิพพานโดยย่อจงเจริญพิธีเมื่อการีอาเดชันเดียก็ภาวินาบันทีปัญญาเดปัญญาใจเดียหูย มีงานพิเศษที่บ่เป็นเสียแข่งขันให้นั่นคือตัวเด็กที่มาจากสกุลของตัวจะมีดูเมื่อการดิสันยาดูในสกุลทุกทวนที่มีแต่ตัวยามปีนี้สกุลที่อุดบารีเช่นชาพิบอรมุกเกลีบีญาณที่ญาณที่อุดบารีเช่นชาพิบอรมุกเกลีบีปีนี้ก็เป็นแบบที่ได้ดียามปีนี้ที่อุดบารีเช่นชาพิบอรมุกเกลีบี อะไรก็ยังปีนี้อายุอันเลี้ยงที่อุดบารีเช่นชาพิบอรมุกเกลีบีที่เมื่อการียาดิสันยาสุระงับว่ามีอัตชูงามเมตยามพิเดลดีลดทุนที่มีเด็ดเด็ดยามปีนี้สักคนที่พิจารณาธรรมะเช่นชาพิบอรมุกเกลีอดีญาหาเช่นชาพิบอรมุกเกลีก็เป็นแบบที่เด็ดยามปีนี้หาเช่นชาพิบอรมุกเกลีอดีญาวิชาหาเช่นชาพิบอรมุกเกลี ยามปีนี้อายุนี้เดียร์เลยที่จะพิบอรมุกเกะพาร์เอจังก็กิสัญญ์เนาะน่าจะคุกตั้งยังก็มีสอบยาเสกหรอมุกยันเนี่ยยังก็เป็นอีดันดูการีรอดากามีนี่บริบรารียาดิสันบาวิดันดีเมฆเบกเวปวเวนันนุดูเดนดูทำเมตุสักกุฎบารีญาณอุดบารีปีนี้อุดบารีเวซาอุดบารีอารมณ์ก็อุดบารีจังก็เป็นอีดันดูการีรอดากามีนี่บริบรารียาดิสัน ทุกข์ช่วยนิโรธนิพพานโดยย่อจงยึดในพิธีเมื่อการีอาดิสัตยาโกภวิดันดีปัญญาอัตถุวิบิเกลีบีหุยเวเมื่อการพิจารณาดีปุเบศยะเคียงขันเนนันดูเดือดมาจากสุขของดอกจะเมตุเมื่อการีอาดิสัตยาโดยในสักคนก็เป็นแบบนี้ที่มีแต่ตัวปัญญาเนี่ยสักคนที่อุดมบารีเช่นชาพิบรมุกเกลีบี ยานาดิยานีอุดบารีเช่นชาพิบรมุกเกลีบียินยาโกเกมียาดิจารีญาปิญญาดิอุดบารีเช่นชาพิบรมุกเกลีบีวิจารทวดเวนติมีแต่เด็ดอดิยาวิจารีอุดบารีเช่นชาพิบรมุกเกลีบีอโลกอญาปิญญาอายุอันเลนดีอุดบารีเช่นชาพิบรมุกเกลีบีที่เมื่อการเอริยาดิสัตยาสระงาพมีอัตถุวิบิสุรังโกล งาพิจารณีเสียเข็งก็มันจะสมุทรได้ยิ่งเมื่อการีอาทิตย์สัตย์ยารูอบอนะทวดทวนที่มีแต่เด็กยามปีนี้สักกูฟังงาพิจารณ์ตั้งแต่มาเช่นชาพิบรมุกเกะบาร์เรอดีญาหาเช่นชาพิบรมุกเกะเรบอกว่ายามปีนี้แต่เด็กยามปีนี้หาเช่นชาพิบรมุกเกะเรทวดทวนที่แต่เด็กวิจารณ์ยามหาเช่นชาพิบรมุกเกะเร
ญาณปัญญาอย่างนี้เนี่ยแหละทินชาผิดพอเราก็ไปได้สุบิแล้วพี่ชินก็ขอร้องดูให้เนาะดีกว่านี้ดิกรรมนี้ดิเป็นเรื่องที่จะไม่เสร็จจากเจตนาเราก็เนี่ยยงจริงเจตนาเนี่ยสิว่ากันไม่เป็นรู้เพียงมั้ยสิได้เนาะพ่อนี้เนี่ยเนี่ยเปล่าเสียสิไปที่เมฆุงนี่เมฆาบะเนาะแค่เสร็จไปเนี่ยเนี่ยนาจิอ่ะยาวากิเวสะไม่เป็นคนอิเมตุสุนุตุอริยะนิเสตุเอวันติปริวัตตัตวะระตากะระ ยัตถะพุทธัญญาณัตตะตะนะนะตะวินทุฏฐะขอติเนวะตาวะหังภิกขเวตัตถะวะเกโลกิตัมมะระเกตัพยะมะเกตัตตมะนิยาปะสัญญาตัตติวะมนุทัยะอนุตรันตัมมะตัมโพธิอภิตัมพุทโธติปิสัญญาติภิกขเวเจตัญญะโตยาวากิเวสะอะจิญญะละโตกาละปะลุงเลยเมฆาพะยะศีติ อิเมตุสะดุนตุอริยะติเสตุอริยะติสัตติยะ4ภาโดดะเอออีโตลิยติปริวัตตังตุมภาโดอัจจอัญญ์สีโตวาทันตังการังตุ12ญโยโตอัจฉิยาสีโตติปริวัตตะสระกะ3ญโยโตอัจจอัญญ์สระติสสะญะกิสสะญะกัตตะญะติสสะตะบะตะบะมะอะตงคุสระติสสะ4ภาสระสนะคุเนาะ အဲ့ဒီ22ခုကြတော့ဓဝဒသာကာရ22မျိုးသောအချင်းအရာကိုခေါ်ပါတယ်သစ္စာညာကိစ္စညာကတ္တညာဆိုတဲ့ဒီညာ3မျိုးသစ္စာ4ပါးတိုင်းမှာလှည့်နေတာကိုတော့တိပရိဝတ္တလို့ခေါ်တယ်နော်တိပရိဝတ္တ3မျိုးသောအကျော့အပြန်ရှိသောဓဝဒသာကာရ22မျိုးသောအချင်းအရာရှိသောယထာဘုဒ္ဓံမဖောမပြဟောမန်တိုင်သောညာနာတသနာညာအမြင်သည် ตุหิตุฏฐังก้องสวตันสินสินเจตินาอโหติมะผิดติตาวะโถแก่ตุมะผิดติตะเมียกะละบะโลอหังกะพะยะติภิกขเวจิตตยันโตตาวะโถแก่ตุมะผิดติตะเมียกะละบะโลอหังกะพะยะติตะดีวะกิกัมมาวะสระนัปปิงาตะเนตะกวาโตตะมาระเกวะตาวุตินัปปิเนตะกวาโตตะภิมะเกภิมะปิ ကျွန်းတော်လူနှင့်တကွာသောပဇာယတတ္တလောကနှံ၌အနုတ္တရအတုမရှိသောသမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓေရတ္တမေညာသဗ္ဗညုတ္တညံတော်မြတ်ကိုအဘိဓမ္မဗုဒ္ဓတိထိုးထွင်း၍တိမြင်ပြီးဟူ၍နိုင်နေဝပစ္စညာသိဟောခန္တော်မမှုခဲ့သေးပေ။ဤသစ္စာ၄ပါးအပေါ်၌၃မျိုး၃ကြော့အပြန်အလှန်ရှိနေတဲ့တသက်နှမျိုးသောအချင်းအပြည့်ဟုတ်တိုင်းမှန်စွာဉာဏ်အမြင်သည်တန်ရှင်းစင်ကြဲစွာငါပြရှိတဲ့တဏ္ဍာမှာမဖြစ်ပေါ
ဒီမှာလောကခေါ်တဲ့ဒီလောကသုံးပါးမှာသဝရယအတိတိတန်တမ်မှာရောငါဖျားဟာအနုဒရသံဘောတံဘောတိအတုမရှိအမြဆုံးအတ္တကောင်ဖြစ်တဲ့အရတ္တမေညာသဗ္ဗညုတ္တဉာဏ်တော်မြတ်ကိုငါထောထွန်းသိပါပြီလို့ဝန်ခံခဲ့သေးပါဘူး။ရန်တော်သာခေါ်မိဘိက္ခုဝေအိမေသူစနုတ္တရိယသေသေသူ เอวติมริวตันวรตกะระยะตะพุทธัญญะนะจตนะตุวิตุตังขอติอถาภิกขุวินตัตติวะไกโลกิตัมภารกิตัพพะมะกิตัตตะปะนะอะเมนิยะปะสายะตัตติวะมะนุทายะอนุตระนตัมมะตัมโพธิมิตัมโพธิปิสิญญาติภิกขุวินจิตตายันโตยัตโตสะขออะจิณคะไนกะเมงาพะยะชินติอิเมตุสะโตตุริยะติเสตุอะริยะติสะติยะ 4 บาโตไนเอวอีโตละยินติปริวตันตงโยโตอะจ่ออะเมนชีโต ဘာဒဒကရံတစ္ဆေနှမျိုးသောအချင်းရာရှိသောယထဘူတံမဖုံးမပြဟောမှန်တိုင်းသောဉာဏတတ္တနာညာအမြင်သည်သူ၏သုံးတံအလွန်ကောင်းမွန်စင်ကြယ်တန်ရှင်းသည့်ဟောသည့်ဖြစ်ပေါ်တော်မူခဲ့လေပြီအထာထိုကဲ့သို့ဖြစ်ပေါ်တော်မူသောအချင်းကား၌အဟံငါဖျားသည်ဖြစ်ခွေချင်းတရားတို့အထထိုကဲ့သို့ဖြစ်ပေါ်တော်မူသောအချင်းကား၌အဟံငါဖျားသည်တာတိဝေကေကာမဝဆရဏပြင်္ဂတဟိတကဝသောတမရကေဝတဝတိနပြင်းင်းတကဝသော ตัพพิเมเกปิมาปิ่ณะเสณิตกวาทောโลกิโอกัตตะโลกะ၌ตัตตมนะปิมณียะยะหังปุญญานิตกวาทောตัทธิวะมนุษยายะตมุนีณะติหุโตเมจวินทောลูณิตกวาทောปะสายะตัตตะโลกะ၌อนุตระอตุเมสีทောตัมมาตัมโพธิระตะเมณะตัพพิญุตตะญะโนมยะโกอภิตัมพุทโธติทั่วทวินติมีภิหุยะปิสิญญาติงวงคันโตภูเกเลปิ ဤသစ္စာလေးပါးတို့မှာခုငါပြန်ဟောကြားတော်မူခဲ့သည့်အတိုင်းသုံးမျိုးသုံးမြန်သောအကျော့ရှိတဲ့တစ္ဆေနှမျိုးသောအချင်းရာရှိတဲ့မဖောက်မပြောင်ဟောက်မှန်တိုင်းသော
ညာအမြင်တွေငါဖျားရှင်ရဲ့တန်တမ်းမှာသင်္ချာဖြစ်ပေါ်တော်မူခဲ့တဲ့အဲဒီလိုဖြစ်ပေါ်တော်မူတဲ့အချိန်အခါကျမှဒါလျှင်ငါဖျားရှင်သည်နတ်လောကမြတ်လောကလူလောကကိုခေါ်ဆိုအပ်တဲ့ဒီလောကသုံးပါးလုံးမှာအတုမရှိတဲ့အရဒမေညာတပိညွတ်တဲ့ဉာဏ်တော်မြတ်ကိုရရှိတော်မူတဲ့ဘုရားဖြစ်ကြောင်းကိုခံတော်မူခဲ့ခြင်းဖြစ်ပါတယ်နော် ญาณิสัพพนามิตัตตนะอุตตรปาฏิอกุปปะเมวิมุตติอยามณีมาสัตตินัตถิฐานิปุณณะโหติเมงาพะยะศีตันตะเนี่ยญาณิสัตตตนะเนี่ยอมีติลิอุตตรปาฏิถิญชาဖြစ်ပေါ်တော်မူခဲ့လေပြီငါဖျားရှင်တန်တော်မှာညာအမြင်ထင်ရှားဖြစ်ပေါ်တော်မူခဲ့တယ်ဘယ်လိုလဲမေငါဖျားရှင်အဝိမုတ်တိအရတ္တဣတိသာတို့မှလွတ်မြောက်ခြင်းအရတ္တဖို့ဝိမုတ်တိတိအกุปปะပြည့်စုံကိုမရှိပဲ ငါဘုရားရှင်ရဲ့တန်တမ်းမှာဖြစ်ပေါ်သွားခဲ့တဲ့အရာကိလေသာတို့မှလွတ်မြောက်မှုဆိုတဲ့အရတ္တကိုဉာဏ်သိပျက်စီးမှုမရှိပါဘူး။ဒီလိုဒီစကားလေးကနည်းနည်းနားလည်အောင်မှာဖြတ်ပြောမှလွယ်ကူမဲ့သဘောရှိတယ်။အရိယာမေညာဖွညာတို့လည်းသူကဖြစ်ပြီးပြည့်နေတဲ့အနိစ္စတရားပဲ။အရတ္တမေညာဖွညာဆိုတာလည်းဖြစ်ပြီးပြည့်နေတဲ့အနိစ္စတရားပဲ။ဒါဖြစ်တဲ့ဒီမှာဘုရားရှင်ကပျက်စီးမှုမရှိပါဘူးဆိ
ဘုညာစိတ်ပြီးသောတာပန်ဖြစ်ပြီးဆိုကြတယ်အဲ့ဒီသောတာပန်ကဘုဒ္ဓရှင်ပြန်ဖြစ်ရောဓမ္မတာမရှိဘုဒ္ဓဘာဟာဘုဒ္ဓဘာမဲ့မညာဘုညာကအနိစ္စတရားမှန်တယ်ဒါပေမဲ့လို့သောတာပန်အရိယသရဂေါတိသောတာပန်မဲ့သူကဘုဒ္ဓရှင်ပြန်ပြီးမဖြစ်နိုင်ဘူးကုခိမာခါတော့ဖြစ်ကြပါတယ်နော်ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့သောတာပန်အစစ်မမဟုတ်တာဟုတ်သောတာပန်အစစ်မဟုတ်တော့သူကသောတာပန်အတုတွေဆိုတော
ဘုရားတော်ဗုဒ္ဓဘာသာပြန်မဖြစ်နိုင်ဘူးပုထုဇဉ်လည်းပြန်မဖြစ်နိုင်ဘူးအနာဂံဖြစ်သွားပြီဆိုရင်ထိုပုဂ္ဂိုလ်အနာဂံကအနာဂံမဲ့အနာဂံကနေတဂါရဂံလည်းမဖြစ်နိုင်ဘူးသောတာပန်လည်းမဖြစ်နိုင်ဘူးပုထုဇဉ်လည်းပြန်မဖြစ်နိုင်ဘူးအရတ္တဖို့ဆိုင်ပြီးယဟန္တာဖြစ်ပြီးယဟန္တာဖြစ်သွားရင်ထိုယဟန္တာပုဂ္ဂိုလ်ကပရိနိဗ္ဗာန်မဆံမသိယဟန္တာဟာယဟန္တာပဲသူရဲ့အ
ဒီဘောဟာငါပြရှင်အတွက်နောက်ဆုံးဘောဖြစ်တယ်။နတိဒါနီဘုနာဘော ဣဒံညကိုခန္ဓာပုဏ္ဏဘောနောက်တတ္တဘောဝတ္တိနဲ့ဖြစ်ပေါ်ရခြင်းမည်သည်နတ္တိမရှိပါဘဲ။နောက်တတ္တဘောဘဝတ္တိမှာဖြစ်မှုဆိုတာမရှိတော့ဘူး။ဘာဖြစ်လို့လဲခဏကဘုန်းကြီးပြောခဲ့ပြီ။ဘုရားအလောင်းတော်ကပရိသတ်သမုပ္ပါရှုခွက်ကိုရှုစဉ်အချိန်ခါမှာအကြောင်းတရားတွေသင်္ချာဖြစ်လို့အကျိုးတရားသင်္ချာဖြစ်ပေါ်ကောင်သာရှုသည်မဟုတ်သေး။အကြောင်းတရားတွေအကျွမ်းကြံမရှိကိုယ်စီအောင်ခြုံငင
ဖြစ်တယ်နောက်တဲ့တဖန်ဘုရားဒေသနာဖြစ်ပေါ်မှုလုံးလုံးမရှိတော့ပါဘူးဆိုပြီးတော့ဒီလိုအဖြစ်ဖြစ်တယ်ဘုန်းကြီးပုဂ္ဂတရံဘုန်းတော်တရားကြီးတွေဘုသူတရားတွေတခုတော့ဒီညမှာဘုန်းကြီးဓာတ်ရပြောကြပါတယ်ဘုန်းကြီးတို့ဒီဖြေတော်ဘုရားနဲ့မဟာယာနဆိုပြီးတော့နည်းနည်းဘာသာရေးနဲ့ဘုရားဘာသာလောကမှာကွဲပြားနေတယ်ဒီမဟာယာနလောကမှာတော့တို့လက်ခံယုံကြည်တာလေးတခုရှိတာကညာနာဖြစ်ပြီးသွား
ဒီမှာသူတို့ဘုံဝထုလေးတစ်ခုပြောပြတယ်မဟာယာနဘုန်းကြီးတွေပြောပြလို့ဘုန်းကြီးလည်းမှတ်ထားတာပါရှင်သာရိပုတ္တရာကုရုမြတ်ကြီးကပြိဋိဘံဆံသွားပြီ
ปรินิพพานสัมปิเรเฉิงคันจะรอตุกะลุญญัญผิดทะตรุอโศกก็เกลอเนาะลุญญัญผิดไล่ได้เฉิงคันมาตุกะพระสุปันเนี่ยพระสุปันเนี่ยเฉิงคันจะรอกะลีๆเดียวก็ตุศีลาพี่รอญะลุงอลุขันเนี่ยญะลุงอลุขันไล่ได้เฉิงคันจะรอตุกะญะลุงตะลุงทุบพี่รอกะลีโกหลุไล่หลุไล่ได้เฉิงคันมากะลีก็พาเปาะเลยดิญะลุงโกจิ ตุโลเจนะดีญะลุงบ่ฮู้ละโหจันนี่ละญะลุงตุโลเจนะซุบิละแท้ยอกละญะลุงก็ฉิร้องเนี่ยเน้นฉิบไปเน้นฉิบพี่แล้วจันนี่ละญะลุงตะลุงหลุบาลุเปาะတော့အဲ့ဒါญะลุงตะลุงထုတ်หลุပါထုတ်หลุတော့ရှင်သန္တိဘုရားကဘာပြောလဲဟောဘုရားဖြစ်ဖို့သိမ့်မလွယ်ပါလားလို့ပြောတယ်ဒါသူတို့ပြောနေတဲ့ပုံဟုတ်ထူပါเนาะဒီတော့ခွန်ကြီးတို့ခုစာပေမှာထေရဝါဒနေမှာတော့အဲ့ဒီပုံစံမရှိဘူးနတ်တိဌာနိဘုရားဟောဒါဟာနောက်
ကျုပ်ရောဂီပုဂ္ဂိုလ်ကမိမိရဲ့ဘဝဟာဘယ်ဘဝနောက်ဆုံးဘဝဖြစ်တဲ့ဆိုတာလမ်းကြည့်မြင်ပါတယ်တချို့ယောဂီတွေကတော့ပါရမီနည်းနည်းနှုတ်ရင်အနာဂတ်ဘဝနှစ်ဘဝလောက်သုံးဘဝလောက်အထိရှုလို့ရတတ်ပါတယ်အဲ့ဒီနှစ်ဘဝသုံးဘဝအတွင်းမှာတော့သိပြီးညီငွေပြီးတော့သူကသန္တရာကြီးကိုဆုံးအောင်ကြိုးစားအထောက်မှာဖြစ်တယ်နှစ်ဘဝသုံးဘဝအတွင်းလောက်မှာတော့သူကနည်းနည်းမညီငွေတဲ့သဘော
Original Sanaga, Mashiu, any Sana Dagliga, Gabba, Nebu Yavare, Hodama. Okay. You know, Diniyama, Ida, Mawasabago, Adamana, Misa, Vagia, Bikobukavato, Padita, Binandondi, Ida, Idaman Sedja, Dinado, Yakobaka, Wamya Sofiadi, Hosa Hoja, Yada, Sosomba, Mulevi, Misa Vagia, Biku, Misa Vagi, Hando, Dogiga. Adamana Nilo Wang Yong Do Sita Shija Kong Di Fi Baka Wadho Puno Chobha Dakyam Pya Shin Yi Padi Jan Ho Jam Pya Da Sosom Vara Mu Adi Daya Dedna Rago Vinan Dong Yodhi Zwa Uphin Khanyu Ja Le Gong Di Chaka Thamasa Ja Dedna Rago Ima Pya Jisong Vara No Sa Nikong Le Nene Chiyan Di Dere No Jiro Thamasa Ja Dedna Rago Ho Lai De Khen Khamma ပစ္စဝေကငါဥဒ္ဒေါကတော့အလွန်နှစ်ချိုက်သွားပြီအဲ့ဒီချိန်မှာနံပါတ်1အနှစ်ချိုက်ဆုံးပုဂ္ဂိုလ်ကတော့ဘယ်ပုဂ္ဂိုလ်လဲလို့မေးတော့ဣမသမိဇ္ဇံဘာနာဝိယကရဏသမေပညာမနိအာသမတောကုဏ္ဏညတဝိရဇံဝိတမလံဓမ္မစကောဥဒ္ဒဘာတိယံကင်းစိတ္တမုနိယဓမ္မသဗ္ဗံတဏိရောဓဓမ္မတိဣမသမိဇ္ဇံဘာနာဝိယကရဏသမေဤဂါထမဖက်သက်သက်စကေပြေဖြစ်တော်တရားဒေသနာတော်ကိုပညာမနိဟောကြားပြသောဆုံးဘတ
Wiradan gileda mu enye ye gendo, wida manan gileda mu enye ye gendo, Tamasakon todabadi menya amyadi, Udubadi chincha piporo mugadevi. Ashinkuninya yi tandama, todabadi menya amyad chincha piporo mugadevi. Eri todabadi menya ye swa ajang papitore. Yangi zimuria damanda banda niro da damandi. Yangi zelo zomuria dama pitchin, the muria the washi, the yadi adisi, and the banto lozo of pitchin, the body asid, the yamanamiadi. Niro da daman chokyachin, niro da the washi, idi ido do. Tomasa kong, binyan seku, and me the Uda party, chincha chiboro mugadevi. She needed the yamanamia, alo chokyan, nira vesu, that he binyan is swabi janikari. Dukkha desa diyari ga khanda nga ba yogya nandiya. Dabudya desa diyari ga jangjo sunhamu brisa dhamubha dhamudya. Ali diya naku dukkha desa diyari ne, dabudya desa diyari naku ga pshichin dhubhoshire diyari. Ali pshichin dhubhoshire diya mandamya di akonu chokya niravesu de di dinya di. Dodabadi menya ye swa aja asinko ninya ye mandamha chinsa diyi bhi jayinkhe pare. DB that in the Dodaman is Bajan Pavali. No, Dodaman, Mambazi, any Adinian city. Doga this are the Muria, this are the deer. Doga this are the Muria, this are the area. She needed the Amet money, Pian needed the Amet money for the Dinian, the Chimu, Pian Shuluya, or Swabi Janke. Doga this are the Madi Devu. The Muria this are the Madi Devu. She needed the Amet, Pian needed for the Madi Devu, so you know. He didn't make one, no? Naha, Dodaba, Moho, they will over some chapa. No? Okay, he wrote Indiama Puni, Jordan, a checklist to Kuga. I'll look at Sultan Chipa.
ဘုရားရှင်ဒီကုသစ္စာလေးပါးကိုသုံးမျိုးသောအကျောက်အပြန်တစ္ဆေနှစ်မျိုးသောအချင်းအချင်းထိုးထွင်းသည်ဘာဝကရေကိုတိဖာကလားမသိရင်ကောမဖြစ်နိုင်ပါဘူးညနေထရောင်ညနေဘူးလားလို့မေးเสียရှိဒီချက်နဲ့ပတ်သက်ပြီးတရားဥတော်မှာလည်းခွန်ကြီးပြောပြပြီးပါပြီအခုတော့နောက်ထပ်သုတ်တန်လေးတစ်ခုခွန်ကြီးနည်းနည်းထပ်ပြောပြနော်အာသုခယသုတ်တန်ဆိုပြီးတော့မြတ်စွာဘုရားသစ္စာတန်ရုံမှာဟောကြားထားတော်မူခဲ့ပါတယ်န
no azana dono abadato. Pinkui chitayando. Sanado dido do abadato mido doa adwana kaya adodia do ikonyago hang up yadi wadami hojado muwawe e. Azana do madido doa abadato mamido doa. Adwana kaya adodia do ikonyago hang up yadi nawadami hojado muwa. Dine bogo mine bogo ahilida adodiani kongelo mabia hore. Madine bogo mamine bogo. Gilida adodiari, gomelo, napiam hova, gilida adoga, beka gomele, redema redapo, sajaka, yana pideka, gomebo. Aido yana pideka, gilida adodiari, gometra, velo bogoma, gomele, middle, three bogo, mine bogoma, gilida adodiari, gome, yana pimelo, napia hova, eh. Madida bogoma, mine bogo, gilida adodiari, gome, yana pimelo, napia, mohovu, illusory. Yanda don't make you say no other than the Nagango Piba Oma. People not, and then they're guided Piaho upon that young Yimu Radiasi will do it. Things are being away, Zana dog game, Pada do Adwana, your hoddy. Pink away, Chitayado, Gainsa, a Vediago, Zana dog, the dog do a Gainsa, a Vediago, Layam, Pada do, Mino do a Adwana kaya adodia do igonyin di hodi chinsa pipo yu lava dani. Mediani go di ma miyama adodia di gome gonyin so da idwodia de ku chinsa pipo lava dale. No? Ida do kandi bikawe zana do bada do adwana kyo hodi. Ayan do kandu mudio di zana do bada do adwana kyo hodi. Ayan do kandiro do di zana do bada do adwana kyo hodi. Yandoka Niroda Gamini Briba Daddy Zanado Badado Adwanan Kyo Hodi. Idan Dokandi, Iga Dokaria, the Zadia de Huyo Zanado Badado, Dido Dua, Mendo Dua Adwanan Kaya Adodia Adwana Adodia do Yukio Gunyendi Hodi, Jinja Pipo Yelavai. Yandoka the Muriodi, Iga Dokanja the Muriaria, the Zadia de Huyo. Sana do di do do a bada do mi do do a adwana adodia do yu kyo kongi di hodi chinsa pi po yu lava ve I. Ayan dukha ni ro do di iga dukha chau ya ni ro da ri yadi sa di yadi hu yue. Sana do di do do a bada do mi do do a adwana adodia do yu kyo kongi di hodi chinsa pi po yu lava ve I. Ayan dukha ni ro da gami ni bini veda di iga dukha choya ni ro da ni bando yau jong jin zin pshiti magari yate sariya di huywe. Sanda do di do du a bada do mi do du a adwana adwa diya do I pyo kunyin di ho di chin sa pi po yu la bave I. Iyong ko bikwe sanda do iyong bada do adwana kiyo ho di bikwe chita yando. Leonco Ido Layen Sanado di Dodua, Evonco Ido Layen Badado, Mendodua Adwanak Adodiado e Kyokonian di Hodi, Tinsha people you lava ve e Chitayando Iga Doga, Riadis Adiado, Dido do Mendodu, Nanda Magilida, Adodiadi, Kome Iga Doga, Chijan the Muria, Riadis Adiado, Dido do Mendodu, Nanda Magilida, Adodiadi, Kome Iga Doka, Choya Niroda, Ria, this Adiado, Dide, Bogomine, Boguia, Manda Magilida, Adodiadi, Gome. Iga Doka, Choya Niroda, Nibando, Yau Jong Jensen, Chit, Mega, Ria, this Adiado. Dide, Bogomine, Boguia, Manda Magilida, Adodiadi, Gome. Dilo Dima, Dilo Mien Magilida, Adodiadi, Goma, Kipare, Sabido, Ness of Yaga. Hoja Taro Movie. Hobby, the Chinkama, Telonia, Ness of Yaga, Amiya, Pase Hore. Yoko Idago Bikawe, Dokaria de Zandi, Yoga Garnio, Yandoka, Mudiodi, Yoga Garnio, Yandoga Nirodo, Yoga Garnio, Yandoka Niroda, Amini, Brivadadi, Yoga Garnio,
Idan dukhanti, iga dukha ariya de sadiyari huya yogati anjoda ato chenko karani yogyudem yudai lafei. Yan dukha dumuriyani iga dukha chenjang dumuriya ariya de sadiyari huya yogati anjoda ato chenko karani yogyudem yudai lafei. Yan dukha nirodati iga dukha choya nirodha ariya de sadiyari huya yogati anjoda ato chenko karani yogyudem yudai lafei. Yan dukha niroda gami nibni badadi inga dukha choya niroda nibhanto yau janji nimshiti magari yade sadiyari huye yoga di yonjoda ato chengo grani yobju den juda islave ii philopya shenka taitonthar inga dukha desa inga dumuriya desa inga niroda desa inga maga desa lo diyo choda ato java sabiro nasabhya ka ilu taitonthar o muvare no raja bika yi dhiri kuma yi dhile อาตราโรนี่ปุจไกมัตติสัลลีวะญัตติยะโกหุไตมาซอทุทวนติอ่อนเนาะจิตตะจุกโกวะเมอัตถุจะวะโลบุญญีติญะไตจ้องมาเนาะติยะก็ไม่ส่งไปอูนิพพานญาจ้องมาเวอสงกัดโลยามเนาะแล้วก็นิพพานมาเป็นเสขอญาโตทีนี้อัญญะวิจารณ์อีธรรมเมปุญญาอาตวะขะยาวะหังโหตุอีธรรมเมปุญญา นิพพานัตตะวิสโยโหตุอิธัมเมปุญญังตัปปะตัตตะนาภาสีมะตีตะเภเมตมะปุญญภากังนิพพานตุอา